tuáñra beggúnor Allare bói goró de yíanolla, iman asé de yíanolla, duniya ahérat dine jahanor maze tuáñralla sofolotar bebosta gorí raikké, alhamdulillah. Hétolla jonnotot zaibolla mone hoilé imanor pawar barai, Allar rastar maze janot de mal dibolla hon hon bái toiyar asé sailé, incállah. Allah beggúnore kobul gorí loiyo, amin hoó. Ya Allah, beggúnore Arkanor zominot zaiyóre imanor pawar loiyóre rokto de nizor janot de mal dibolla beggúnore kobul gorí loiyo, amin. Allah asmani hánar bebosta gorí de, alhamdulillah. E hotálla juddor maze zaile, juddor maze Allah hána fina za kessú zabotiyo lage, ín beggún gaibi bebosta goribo, kintu imanor maze ki táa foribo? Otol táa foribo. Bodoror juddor maze sahabaye keram ókkol matro 300 hoto zon, 13-14 zon sahabaye keram ókkol. Duwá uggwá gura, dui sair fañs zon, honó boitta tolowaror matá inna banga banga. Ar kessú asé na? Kintu kafer ól házaror uore, házaror uore kafer, beggúnottún gura accíl ki no accíl hoón na? Beggúnottún tolowar accíl ki no accíl? Hatta ke tarattún juddó goribar cót bála laibolla, gan gaa de maiyafuain foijjonto tara sairó sairó bua gorai gan gaa diye. Endilla ónor foreyó 314 zon sahabaye keram ókkolor imanor paware aijja edún kafer ól 70 zon foijjonto jahannamot foóñsai di, aró 70 zon foijjonto musolmanor hátor maze kobza goijje ki no gore? Ki? Jihador list loi de ibar nombor loi telifon goribo, "Huzur, আপনি কোথায় আছেন?" Uçá tui honle, añí hontam bad don. Edinna uggwá list loiyon diya juddó zaibolla. Eçe añár namman dibolla saidde. Subhanallah. Ki dore hoiye naki imane hoiye? Fuainna matiyo ne? Etolla jihadot zaite sorboprotom kiyór dorhar? Imanor dorhar. Iman zodi táke tóile manúic íbattún tiya no táileyo imane loi zaiboi de hore. Añára jihadot zaibolla toiyar así ki na hoón na? Jihadot zaito saidde óile jihadot zaibar age age iman nan bana foribo ki no foribo? Etolla nobiye formadde tin prokar manúcor daitto Allah loi félaiye. Ho kisimma manúcor daitto? Tin kisimma manúcor daitto. Keén loiye duniyar maze zetodin basi táibo, etodin ferot sinta gora foitto noó. Mittur fore jonnotot zaite tension gora foitto noó. Zetodin duniyait táke, etodin fet boraibo hone? Ho kisimma manúic? Moronor fore añára hore zaito sai? Jonnotot moronor sáte sáte zait faribo ho kisimma manúic? Er bútore titiyo nombor manúic, nobiye formadde, "ومن خرج في سبيل الله فهو ضامن على الله." Ze bekti uwá Allar rastar maze bair óiye, manúic íba duniyait zetodin basi asé, etodin ferot sinta gora foitto noó. Abar mittur fore jonnotot zaite tension gora foitto noó. Allah suza jonnotot foóñsai dibo, alhamdulillah. Íba tin nombor manúic, hore bair óile hoón zai? Allar rastat. Allar rasta hoó de yián ki? Ehón aiccí de ekkán rasta asé de, yián kiyór rasta hoó zane? Uottún cínuk batti diyé de, nicottún it diyé de, be kiyór rasta? Añára añáriyóre meérura zaiyum de, garit gorí zaiyum de, íba kiyór rasta? Allar rasta hoó de íba ki abar? Allar rasta ziyán hoór yián, añí one ehlasor sóhit iman loiyóre zodi dawotot bair ói de ói, tobligot bair ói de ói, bonda mone goríban de tobligottún aiyé foijjonto one Allar rastat, Allar daittot giyón goi, alhamdulillah. Tóile Allar rastat bair óiye de manúic íbattún zodi ferot sinta gora no fore, moronor fore jonnotor zodi sinta gora no fore, duniyar maze zedún suri dhahaiti ór, eke ofor zonore kún gorí feler, in kebol matro fet íba boraibolla, thík ki na hoón na? Fet íba boraibolla aziya tablet bebsa goredde, aziya eke ofor zonore kún goredde, suri goredde, dhahaiti goredde, Thík né? E fet íbar daitto zodi Allah loiyé de óile, tóile suri yó gorá no foribó, dhahaiti yó gorá no foribó, kúno gorá no foribó. Endilla ekkán rasta Allah dahái diyé de, yián añárattú mana no foribó. Yiánor nam ki nam? Fore félaiyi. Yiánor nam óilde Allar rasta, hon na? Yián óilde har rasta? Allar rastar maze bair ó. Imanor halot loi. Añí onottin ar tension gorá foitto no. Etolla Allar rastat bair óibolla sob somoi redi táka foribó ki no foribó? Allar rastat bair óibolla añí onottún ar zonor thela no foribó. Nizor imane nizore zen Allar rastar maze loi za, e dóronor imanor bebosta añí onottún gorá foribó ki no foribó? Tolla nobiye formadde, "جددوا إيمانكم." قالوا يا رسول الله، كيف نجدد إيماننا؟ Sahabaye keram ól, tuáñrar imanore nobayon goró, imanore baró. Sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, iman keéngorí bará?" Allar nobi formadde, "أكثروا من قول لا إله إلا الله." Beci beci ki foriba? Fariba né, incállah? لا إله إلا الله، لا إله. Zure zure, لا إله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tóile iman barile manúic ókkolottún honikka zaibolla mone hoibo? No mató. Manúic ókkolottún zodi tiañ táke, íba beggún bekkún manúic diri. Kintu tiañye manúic íbare salak banaibo ki no banaibo, hoón sai? Tiañ de tuáñr maze táibo, Thénghali bazarot zaibo, Kutufalong bazarot zaibo, Koksbazar bonduré telifon goribo, "Bondú, tui hoçé asós?" Hóde, "Koksbazar ki goros?" Hóde, "Uçá duan ekkán loiyí de na né, mace ebbe hái tái baade yó 50,000 tiañ baki táke, basi táke," en zetót hoiyé. Ite hóde, hóde, "Uçá tor duan yián honnot?" En hoi tarfor din gari rizab gori giyói bondure yián. Uçá, tui ere duan keéngorí loiyós, salami hodún diya foijje, macek bára hodún diya forer, biddut bil hodún diya forer, iín ekká añáre hísab nikác gorí de sai, ebong tui hodún tiañ ere arang diyós hoó. En ten hoi biyakkún biodata lonor fore, bondure hóde, "Bondú, edún tiañ donor fore duanor bebsa gán to thík bábe soler ki na?" Hóde, "Soler." Tóile bebsa solite hóde aró kissú tiañ lage de óile, añáre ekká tuáñr partnership bano, tiañ foicá aññí yó diyóre tuáñr fuare ki gorí faribá? Duan gorí faribá. Tóile beggún manúic íbare intin gari rizab goríyore Koksbazar niyé de kiyé? Tiañ táke de óile bekuf óileyo manúic íbare tiañye salak bana ki no bana? Iman táke de óile manúic íba ekebare zodi ki hoó de uñçi zagói de manúic óileyo, ekebare durbol manúic óileyo, ekebare añdá manúic óileyo, iman táke de óile iman yiáne manúic íbare theli theliyóre Allar rastat loi za, thík ki na hoón na? E Allar rastat zaibolla aññí onottún ki laibo de? Boro gorí hoón na. Iman laibo. Julaibib ekzon sahabi, Allar nobir face face gúrat táito. E sahabi íba beci halo accíl, dekíle beci bissíri laito. Sahabi íba Allar nobir face gúrat tákito. Allar nobi ekdin daki hoódde, "Julaibib, tuáñr ki obosta ekটু bolo." E hotá hoónor sáte sáte Julaibib Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añár ki obosta óibo? Aññí ekzon gorib manúic, durbol manúic, aññí ekzon bissíri manúic. Ya Rosulallah, sob somoi aññí perecanir maze táki, karon hono osin manúic ókkole añáre dekíle foijjonto salam no gore, kiyólla aññí bissíri de tolla." Allar nobi hoódde, "Intin bad do, tuñí biya cádi no goríba né?" Hozrote Julaibib hoódde, "Ya Rosulallah, Óne ki hoito laiggón, añí keéngorí biya goijjum hoón na, biya goríbolla kúb agroho. Kintu añáre, añí mone gorí de, añáre biya goríbar moto maiyafuain duniyair maze no bana falla. Allar nobi hoódde kiyá? Hoódde, ya Rosulallah, añáre añí aina sai de 3 din fore, 1 sápta fore ekbar, fottí din aina no sai añí. Allar nobi hoódde kiyá? Hoódde añáre añí aina saile nizottú háraf lage. Añí endilla uggwá bissíri manúic. Ek dóta háraf lage, ar ek dóta durbol manúic, gorib manúic, kessú nai. Ya Rosulallah, biya goitté kessú tiya foicár proyozon, abar biya goribo de manúic ibare maiyafuattún ki gora foribo? Selek thík gora foribo. Ehón añáre añáttún zodi cúndor no lage, añáre maiyafuainde biya goribo né? Ditiyo nombor maze añáttún zodi kessú no táke de óile, tóile añí biya goribar somot tiya hóros gori faijjum né? Etolla biya cádi ín ekebare dilottún tuli félai, ar biya goittam no. E hotá hoónor sáte sáte Allar nobi aste gori ekkán sithi lekíyore katebar maiddome Hozrote Julaibibore hoódde, Julaibib, ei sithi gán loiyore omuk sahabir yó zo. Ere ki leikké no leikké yián Julaibibe no zane. Allar nobir hátottún sithi gán loi Hozrote Julaibib aste aste sahabi zibar yót icára goijjé, yót zaiyóre sithi gán háte háte gosái diyé. Zaiyóre hoódde, ó sahabi, Allar nobi onolla ekkán hádiya fathaiye, hádiya gán ekká lo. Yiánor maze ki leikké de ekká so. E hotá zettót maze hoiyé, sahabi íba aste gori sithi gán loi kúliyóre fora cúru diyé. Allar nobi ere leikké de, ó sahabi, tuáñr yián maze sithi loiyóre ze uggwá sahabi aiccé, e sahabi íbare tuáñr uggwá cúndori maiya asé de íbare ekká biya gorai do. Soya, Allar nobi sithi zai zettót foóñiccé, sahabi íba hala óileyo nobir sithir ekcene hala yián ar no sa. Subhanallah hoó na. E sahabi íba sithi yián ekbar fore, sahabir uzu ekbar sa. Abar sinta bábana gore, maiya to Mokka Corifor maze ettóra cúndor sa, maiyafua ar no accíl, bicco cúndori hísabe foricito. Endilla uggwá cúndoijja maiyafuattún hono hotábattá fus no gorí, hotát maze añí Julaibibore kene biya diyum, somoinna ekটু tañttún foramorco lowa foribo ki na? E hotá hoiyóre Julaibibore hoódde, Julaibib, tui nobir dorbarot zo, añí yó aiyír Allar nobir hañsé, añáttu ekটু foramorco asé, foramorco gán cec gorí, añí onorár loi cígiri dahá goríballa bebosta gorí. Kintu ere Julaibibe ki leikké no leikké no zane. En hoónor fore zettót maze bafe aste gori sithi gán bori hók goríyore fokotor maze lor. Maiyaye hoódde, "Abbu, onor hañsé Allar nobiye sithi fathaiye de yián kiyó sithi añáre ekká hoó." Babe hoódde, "Ó zi, tuáñttún sithi yiánor hóbor loonor dorhar nái. Añí Allar nobir yót zaiyóre ekká foramorco goríbolla bair óiyi de." Maiya hoódde, "Abbu, Allar nobir yót zaiban thík asé, kintu onor hañsé ze Allar nobi ekkán sithi fathaiye, onor foti Allar nobittún eto doiya, eto maiya, añí beci kúci óilam, kintu abbu, sithir maze ki leikké de yián ekká onottún añáre dahá foribo." En hoiyóre babottún sithi gán loi zettót maze fora arombo gorí diyé, foredde, "E sahabi, tuáñr yían maze ze sahabi uwá sithi loi aiyér, sahabi íbare tuáñr maiya uwá ekká biya gorai do." E hotá yían zettót maze siñçir maze leká dekké, maiyaye bafor uzu sai hoódde, "Abbu, hono suñcára sára, hono foramorco sára, hono dóronor tension sára, Allar nobi zibare biya dibálla hoiyé, añí íbare biya goríbálla redi así, alhamdulillah." Maiyafua Allar nobiye dahá diyé de, íba hala yá nosa, íba ze gorib yá nosa. Imanor paware Allar nobiye zibare ki icára goijjé, íbare biya goríbálla toiyar óiye ki no hoón na? Allahu Akbar. Imanor pawar saiya. Hozrot Julaibib rodiyallahu taala anhure bafe dhaikka, dhaki aniyóre, maiyar loiyóre, Hozrot Julaibib loiyóre biya de félaiye. Biya donor fore cúndor gorí dini aste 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 añári añári hoói kedar goi. Maiyafuar ór ikká Julaibibor barir ikká zargói. Julaibibor barir ikká zadde obostát Allar nobi fotór maze Julaibibore rot faiyé, sáñte uggwá maiyafua asé. Allar nobi hoódde, "Ó Julaibib, tuñí to añár yíattún zodde yían nammuk céara hala accíl, ehón nammuk céara for for lager, keén óiye hoón na?" Julaibibe hoódde, "Ya Rosulallah, one siñçí loiyóre ze sáhabir yíat fathaiyón, sáhabi íbar maiyafua añáre biya gorai diye, alhamdulillah." Ega kúci lagedde re. En hoónor fore Allar nobi Hozrote Julaibibore hoódde, "Ó Julaibib, añí beci cúkuriya zanailam ze sáhabiye añí siñçí fathaiyí de, siñçígan foriyóre tuáñre tañr maiyafua de félaiye, cúkuriya zanailam. Tuñí ekkán dilottún biya no goijjó, moi tuli felaiyó de obostár maze tuáñttún biya goríballa ekkán mouka óiye de yíanolla, tuáñre kúci dekí de yíanolla, tuáñre kúci zanailam, tuáñre donnobad zanailam. Kintu e muhúrte tuáñre ekkán hóbor dito sair, hóbor yían ekká tuñí fúno. Ó Julaibib, e cómoi yíanot kafer mucrik ól aiyóre añárar loi juddó goríbolla elan gorér, juddó goríbo hoór. Cómoi yíanor maze tuñí ki tuáñr bibi loiyóre bari zaiba, náki tuñí juddór moidanot zaiba, ekká hoó na?" E hotá hoi zettór maze nobiye dhak diye, juddór elanor hóbor hoiye. Sáñte sáñte aró ki hoiye? "إن الجنة تحت ظلال السيوف." Ó Julaibib, Allaye jonnot raikké de ostoror nice, tolowaror nice, hátiyaror nice. E hotá zettór maze hoiye, Hozrote Julaibib rodiyallahu taala anhu aste gorí nizor bouwore barir maze gosá diyóre hoódde, "Ammu, íba óilde onor bou, íbare ekká hefazotor sáñte raikkó. Añí loiyóre añár bibi loi dahá ki no yían hoi no fari. Nobi Muhammador order aigiyói, añáttun e muhúrte juddót bair ówa forer." En hoiyóre Hozrote Julaibib rodiyallahu taala anhu juddór elan fúniyóre, bouwore no sai, maare no sai, bebsa banijjot tákile inor hóbor no loi, e obostár maze hoçé bair ói giyói hoón na? Hoçé bair ói giyói? Juddót bair ói giyói. Tiañ foicá no táileyo Julaibibottún ki accíl hoón sai? Iman accíl. Imanor pawar yían emon accíl de, juddór elan gorónor sáñte sáñte cúndoijja uggwá nari biya gorónor fore fottóm rait ziyánore basor rait buli hoó, Allar nobiye ziyánore kobor maze sorboprotom imandar ókkolor rait buli hoi foricoy diye, endilla ekkán anondomoi raitore kurbani diyóre imanor pawar loi juddót zaiyóre duniyaittún cóhid ói giyói, alhamdulillah. تو شاہی شمن تھا، آج کیوں دام قسمت میں؟ تو شاہی شمن تھا، آج کیوں دام قسمت میں؟ تیرے بازو ہوا پر تھا، قفس میں کر دیا کس نے؟ Imanor paware bou saiyóre, no mato, no sa, imanor paware ma bafor hóbor loiyóre, no lo, e muhúrte ma bafor hóbor lonor proyozon nai, juddór elan zettór maze ói giyói, zagói foribó. E hotá hoiyóre juddót bair ói, nizor janor de mal za accíl beggún Allar dorbaror maze kurbani di félaiye, subhanallah. Añárattú iman asé ki nai hoón sai? No mato, dóradde. Añárattú iman asé na? Añárar imane añárare góttun mosjid foijjonto aní no fare to. Fare na? Kintu añárar imane duanot loi zaiyóre zuwa kélaba. Thík ki na? Dór gorí mató na. Añárar gán keén iman sinta gorí soó na wa. Ehón abar cót foijjonto duan kúla de kiriya, eto mehénnot gorí zodi ekkán eto boro mahfil ayojon gorí, duanottún zodi tuáñr bektire zodi mosjidot aníbolla kobul no goré de óile, tuáñr imane jihad no sar, tuñí mujahid ói no fariba. Honokiyottún hoó no foribo, tuáñre tuñí fotuwa dile tuñí buzit fariba, thík ki na hoón na? Iman añárar gán zodi gúmottún uçí nomazot zai no fare de ói, aijjó 8 bosór ói giyé zodi 3 din jomatot zai no fare de ói, ei iman loi juddó zaibolla añára toiyar ói de wa, honodin juddó zaiyóre añára mujahid boni no faijjum, thík ki na? Dór gorí mató na. Tolla juddó zaite imanor pawar laibo, naki no laibo? Imanor pawar tákile juddó zaibolla asan ói zaibo. Eçé bol asé ki nai? Agor bol eçé nai ya? Yar fore yó eçé abar Bólor bebosta goijjé ki no gore? Kiyá? Ból age ziín accíl, inor fokase añára onorar sommanor agat goribo de etolla, tará hoódde noó, ere ból aró do. Ból aró dile ekká dekí dekí laibo, cúndor laibo, manúicottún boitte gom laibo. E hotá hoi asé de bólor uore abar ból diye ki no de? Baiththá baiththá diye naki lamba lamba sai diye soón sai? Asé de ere lamba ból diye de kiyólla? Ei ze cúndor goríyore, boiyore, añárattún gom lafán bebosta gorí de, thík né? Añí onottún iman ziín asé, e agor maze ziín ból accíl, ziín aziyar mahfilore forifurno cúndorjo no goríbo. Endilla iman añí onottún asé de, ze imane añí onor aziya ma bafore foijjonto hédmot goríbolla bebosta no gorer, ze imane añí onor matár sul haça foijjonto sunnoti haçar bebosta no gorer, ze iman aziya 60 bosór ói baade foijjonto dari rakíbar bebosta no gorer, endilla iman ola manúic ólore Arkanor zominot juddó gorar nam no sar. Etolla honó uggwá netaye ba honó uggwá lidare zodi en hoó ma bafore, tuáñr fuattin agami haliya añárar koum ól zeçé zeçé zaiyóre juddó gorer, zaga yíanot tuáñr fuattin za foribó en hoilé, agami haliya 8taye zene tuáñr fuare barir maze lot fai en hoilé motor, ratiya sujjo ulibar age, azan dibar age, aste gorí górottún bair óiyore óro zail ói táke, thík ki na hoón na? Imane juddót niye né óro niye? No mato. To añárar iman yían loi juddót zaibar moto aijjó suzuk no óiye. E duniyar manob, hiyal gorí soó. Allar nobi formadde, "نقوا أبدانكم بصوم شعبان لصيام رمضان." Juddót zo hoi hoi kiskizale ham no óibo. Juddót zaibolla manúic íbattún, juddór moto manúic íbattún toiyar ówa foribó, thík ki na? Ruwa ruwattún, ruwa ruwadde, húntun fuñçe fuñçe, ruwa ruwadde obostár maze telifón goijjé de hoó de tuáñr ór mara giyé. En hoilé, híba ruwa ruwadde ín tin, zendilla asé endilla maze, ór mikká duñr dibo na honódin? No mato. Aró biya zodi mac dui mac age goijjé de óile, ruwa ruwadde ín tin fuñçe bane, ór mikká zaibo na, jehetu musibotor hóbor. Musibotor hóbor ónor foriyó, ór maze añí ruwa ruwadde fuñtin dekíle, endilla obostát dekíle añár man somman hóti óibo, e hotá hoiyóre barir maze aiyóre gusól gora arombo goríbo ki no goríbo? Gusól gorí baade bóubore hoibo de, lungi diyan asé de óntun, ziyán goto sáptar maze loiyi, aijjó ekbar foijjí de, lungi yían ano, senor bútore diba beci dami asé, uá tuáñr moiye fataiye, e sen iba ano, Lux saban ano, e hotá hoi cúndor gorí gusól goríyore, sen mariyóre, musibotor hóbor fúnonor foriyó, nizore nizore sommani bekti banaibálla barit aiyóre, gusól gorí hósor foribálla redi óibo ki no óibo hoón na? Redi óibo. Ór zaibolla foijjonto zodi añárattún córirore foriskar gora fore de ói, juddót zaibolla añí onottún imanore taza gora foribo ki no foribo hoón na? Imanor taza mani duanot zai zuwa kelon noó. Imanor taza mani raite rait añí one tablet bebsa goríbolla foramorco gorí gorí cómoi háron noó. Imanor taza mani e obostár maze modorasat zaiyóre bótti óibar suzuk no óibo. Aste aste toboligot zaiyóre 3 din ek cilla ba dui cilla, tin cilla cómoi háro. Imanor pawar zettót maze ai zaibo, ói barit aiyóre otometik nizor ma bafore, fuain suaindore hoibo de, añárar iman yíane e kemfor bútore tengor tole meçi nai de obostár maze zibon zabon goríbolla no sar. Añárar iman yíane Arkanor zominore sadin goríbolla sar. E hotá foramorco goríyore nizor ma baf buro óileyo juddót loi zaibolla toiyar goríbo ki no goríbo hoón na? Toi ma bafor ki dorhar asé, ere bura manúic? Honde, ó fut, ere añáre kiyólla loi zaibo de, tui za na. Honde no, one zaile, onor yían maze fanir cúndor gorí zok loi, góra loi, buwá gorai dile, teme teme fani gín ore dit fariban, onoró dorhar asé. En hoiyóre ma bafore foijjonto juddó córik goríbolla saibo ki no saibo? Saibolla age añárattún ki bara foribo hoón sai? Samne aiyé de yían ki hoón sai? Romzan. Samne aiyé de yían ki? Romzan. Allar nobi formadde, duniyar manob, "نقوا أبدانكم بصوم شعبان." Caban macor maze ruza raká no fore. Tobe kintu Allar nobire sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, Romzanor fore bad baki 11 mac inor maze one zebabe Caban macor maze ruza rakón, endilla hono macor maze ruza rakón de dahá no zai." E hotá zettót maze hoiye nobire, Allar nobi hoódde, Caban macor maze 11 mac zedún añára amol goijjí de asé, beggún loi Allar dorbaror maze ki gore? Foóñsai de. Hétolla añí sai de Caban macot ekka ruzar obostár maze Allar dorbarot ki añár amol ín foóñsaiban, añí yián sai de, hétolla beci beci ruza rakí. E nobi hoódde, e duniyar manúc, Caban macor maze ekka ruza rakó, kiyólla hoi faro né? Samne Romzan aiyér, Romzanor maze ki raká foribo? Ruza raká foribo. Romzanor ruza rakíbolla Caban macor maze ruza rakíyore nizore ki gora foribo? Foriskar gora foribo. Ortát 11 mac foijjonto iman yián loi añára zebabe soilli, endilla imane Romzanore kobul gorit no faribo. Iman yiánore ektu baraiyore, iman yiánore nobayon goriyore añí onottún hoçé dhuka foribo. Ortát Romzanor maze gunagar manúc dhukit no fare, guna zin accíl ín maf goraiyore Romzanor maze foriskar ói dhuka foribo, thík ki na? Barir maze zodi ekkán do táke, do yián loi torhari gure, do yián loi mas kurer, do yián loi lahori harer. Hotát maze saádde zamai aiyér. Honnúa aiyér de? Zamai aiyér. Óro hontú háñci zolok buli ene 17,000 tiañ di. Ehón Imam sáb huzurore dhak diyo de, "Huzur, barir maze aiyó, ekka sóol lozarai do." Imam sáb huzure enne sóol uposthit goijje. Temon obostár maze aste gori barir meçame dokkán nelai diye, hoódde, "Yián loi zorai do." Óre aste gori dokkán saiyóre hoódde, "Yián loiyóre zoba goron nan sombob no." Jehetu ze do loiyóre gura mac beabi torhari kuitte, ze do loiyóre lahori haitte, ze do loiyóre mas kuitte, endilla do yián loi sóolore zoba gori faribo na hon na? No faribo, keén gora foribo? Do yiánore farar loi zai, silor loi zaiyóre endilla hono ekkán mozbut zagar maze loi zaiyóre dát diya foribo ki no foribo hon na? Etodin to dát diya no fore, kura zoraiye de dát diya no fore, gusto kuitte de dát diya no fore, sóol zoraibar cót kiyólla do yiánore dát diya forer? Do yiánor dár ziyán asé, yián loi torhari kuri fariban de, yián loi lahori hari fariban de, kintu dár yián loiyóre sóol zoron sombob no, thík ki na hon na? Añí onor iman yián loi aziya mahafil goribolla mouka óiye de, iman yián loiyóre cukkurbar añí tubi sára juma foribolla mone saádde, iman yián loi Romzanor maze uggwá ba duwá tarabir nomaz foribolla ba ruza rakíbolla suzuk dibo de, kintu iman yián loi zettót maze juddót zaibolla niyot goijjum, sóol zoraibar cót zen dore dara foijje, iman yiánore yó daraiyóre añí onottún juddót zaibolla toiyar ówa foribo ki no foribo? Hétolla nobiye hoódde, Romzanor maze zara tare kobul no gore. Romzan gura 30 ruza rakó de, 30 ruza cótor maze 90 zon maincé no raké. Thík né? No raké ga? Hoódde iman yiáne 30 ruza rakár moto pawar nai. Etolla nobiye ki hoór, ruza aibar age age Caban macor maze ektu ruza rakó, abar ratiya uçí tahajjudor nomaz foro, dinor belar maze ba raitor belar maze suzuk faiye de óile mosjidor kunot aiyóre Kuran telawot goró. Kuranor telawot goille, tahajjud forile, abar ruza rakile, agottú aró iman yián baribo ki no baribo hon na? Endilla iman loi zettót maze Romzanot foóñsibo, Romzanor ruza uggwá yó bad dibolla iman yiánor suzuk dibo né hon na? Yá uggwá ruza uggwá rakí, duwá rakí. Ó Allah, ó bái. Dine din birir tok uiththé de bazi, mori zagi no faridde. Fissá firi firi sai, honikka dekér ki no dekér. Ó bái, honó boitte rakí berai ni. Aziya fuaindor maare hoi di de. Ar zodi ratiya sahari háibar cót turi de, ín kintu agami hailla tin diyore sóro boro barit foóñsai dim hoi de bazi. Aziya loitte ar ruza rakítam no. Soya, ruza no rakíbo de yián abar fokor gori hoito laiggé. Ratiya daki de dóile tin talak dibo hoiye. Endilla córot di ratiya sahari hána háibar bolla tuli dibo de yiánot córot lagai di raite rait gúm zaibolla bebosta goijje ki no gore? Kiyólla hon na? Imanor pawar age zebabe accíl, se imanor pawar loiyóre hoçé dhukké de etolla, Romzanot dhukké de etolla. Ekdin honó boitta tarabir nomaz foijje, Arek din aiyóre duniyat furiyóre birit goittó moto táigiyói. Arek din hoódde bade tarabi foitto zaitam no, en hoiyóre no fore. Abar Romzanor 27 tarík uwá ziba Lailatul Kodor hoiyóre añí one mani loi. Edin ratiya mosjidor maze ar no are, thík kina dór gorí maton na. Añí onor imane Lailatul Kodoror ratiya aiyóre hono bitar tahajjud foribolla, kessú Kuran hadisor hotá funibolla, Romzanor fottóm roza rakíbolla, Caban masor 15 tarík Cobe Borat óiyore zaga iyanot aiyóre añí one ki goríbolla, ebadot goríbolla, cukkurbar aile hono bitar dui rakat nomaz foribolla, eddur foijjonto imane añí onore loi zadde, kintu iman iyan loiyóre juddó zon honodin sombob no. Honodin sombob no. Etolla juddó zaibar age añí onottún age iman iyanore ki gora foribo? Dara foribo. Imanore ki gora foribo? Sol dore bolla zen dara fore, juddó zaibolla age iman ki gora foribo? Bara foribo ki no foribo? Iman zodi baijje de óile, incállah, summa incállah, juddó zaibolla honikiyottú hoó no foribo. Automatically Arkanor zomine ze hodo rokto sar, en hoiyóre guñta bolok tiya, guñta kemp tiya uçiyóre juddó zaibolla naraye tokbir di redi óibo ki no óibo? Hoón na. Allah beggúnore kobul gorí louk, amin hoó. Endilla juddót giyé de manúic ibálla Allah gaibi hánar bebosta gore. Ítarattún fetor tension gora foitto no. Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhu ekzon sahabi. Ete aiyóre Allar nobiye commander banaiyóre, mani daittosil banaiyóre, governor banaiyóre, sahabaye keram ókkol loi Allar nobi hoçé foóñsaiye? Juddór maze foóñsaiye. Hoçé foóñsaiye hoón na? Juddót foóñsaiye. Dóron, zaibar somot Baitul Malottún Allar nobiye 2-4-10 dinolla cúndor gorí relief diyóre tarare hoódde, tuáñra omuk zagat zo, juddó goró goi. E hotá hoi zettót maze bair óiye, ehón sahabaye keram ókkolore ziyót zaito hoiye, iyót zaiyóre foóñsiyói. Yar maze juddó aziya óibo, háliya óibo, foiccu din óibo. E hotá hoi hoiyóre saádde ektána 8-10 din ki no óiye, juddó no óiye, juddó no óiye buli zin hána niye, in honó táigiyói né? Boro gorí hoón na, no táke. Tóile hána zin asé, in 10 dinor matát zaiyóre ki ói giyói? Céc ói giyói. Abar juddó yó cúru no óiye. Ehón sahabaye keram ókkol tensionot fori giyói, kene bo? Allar nobi to juddó goríbolla fataiye, kintu juddó no óiye. Nobi Muhammode aibar somot za relief dil, in céc ói giyói. Ehón ki gorí fari? En hoi sahabaye keram ókkol aiyóre Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhure zanar, ó añárar lidar, ehón to añára beggúnor ki furai giyói, hána furai giyói, ki gorí fari, juddó to no óiye. E obostát zaigiyói no faijjum, kiyólla nobiye hoiyé de, zetodin juddó no óiye, hetodin foijjonto tuáñra zaga iyanot obostán goríba. Ehón ki gorí fari? En hoiyé man Abdullah bin Huzaifa rodiyallahu taala anhu arekzon sáñti loiyóre hoódde, onora tension no goríyon, añára ekka Allar nobir dorbarot zai. En hoiyóre Abdullah bin Huzaifa ye arekzon sahabire loiyóre hoçé giyé? No matuwa. Allar nobir dorbarot aiyér. Allar nobir dorbarot aite, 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 aite Allar nobi bole barir maze boi boiyóre Kuran telawot gorer, Kuranor ayotin Abdullah bin Huzaifar hanot zaiyóre forer. Abdullah bin Huzaifa nobire yó no deker, nobiye Abdullah bin Huzaifare no deker. Kintu Abdullah bin Huzaifa Allar nobi Kuran telawot gorer din hanor maze ki aiyér? Awaz aiyér. Abdullah bin Huzaifa Kuranor awaz zettót maze funer, Kuranor ayat funonor sáñte sáñte Kuranor ayat ibar maze research gora cúru gorí diye. Sahabaye keram ókkolor ekkán niyom accíl de, Kuranor ayat buzi buzi foitto. Añí one to Kuranor ayat no buzi fori, abar fori de fori, honikka funibolla no sa. Ratiya zodi honikka 11ta 12ta zodi Kuranor ayat telawot gorí de ói, raite rait dhul baijjele gan bazana goríle, hoto anondo gorí Kuranor ayat zodi foredde óile, wazor mahfil goredde óile, matár maze mattulor bari maze man tension buk gorí, thík ki na hoón na? Kintu sahabaye keram ókkolor zomanat kafer mushrike foijjonto Kuranor ayat funibolla cesta goitto, alhamdulillah. Kuranor ayat ítara funibo de, funonor sáñte sáñte ere gobir bábe ere ekটু ki gore, héyal gore. Hóde Kuranor ayat ibar maze ki hoódde? En hoi Abdullah bin Huzaifa Kuranor ayat foijje de iba abar research gora cúru gorí diye. Kuranor ayat foredde honnúa? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Kuranor ayat ibá Allar nobir zubanottún funer, Hozrot Abdullah bin Huzaifar hanor maze aiyér. Abdullah bin Huzaifa sahabire hoódde, "Ói tío, ettar nobir loi dahá no gorí, nobiye Kuranor ayat foredde ibár maze ki hoór funi saá na?" En hoiyóre dine zon bóle Kuranor ayat funi funiyóre ibár maze Allah ki hoiyé de ín buzíbolla cesta gorér. Ki hoiyé? Allah hoódde asmanor nice, zominor uore, endilla asmanor ei zominor nice za kessú mokhlukat ól banaiyé, beggúnolla rizikor bebosta Allah gorí raikké, alhamdulillah. En beggúnor rizikor daitto har átor maze? Allar átot. Abdullah bin Huzaifa bondure hoódde, "Bondú, nobiye ze Kuranor ayat telawot gorér, ibár maze to hánar daitto Allah loi felaiyé buli hoór. Nobi Muhammadore foijjonto hána hábaiya ibá hon?" Boro gorí hoó, ibá hon? Allah zodi nobi Muhammadore foijjonto Allar fokkóttin hána hábar de óile, Allar nobir special power nai de óile, tóile añára zibá ye Allattún loiyóre hár, ibár yó zeira añára relief kene kuziyum, kuzi faittam noó. Añára direct ze malike hána der, ei malikor dorbarot zaiyóre foriyad gorí goi, Allah oboicói añárallai rizikor bebosta gorí raikké, kintu ín Allar dorbarot añárattún loi zana foribó, thík kina hoón na? Añí onore yá ekebare ere 10 lak óite 15 lak beggúnore ebbe zuzzet gorí thaimor uore hána hábar de na? Ibá hone? Hána hábar? Allah. Allah hána hábar de, yíanor cúkuriya añára ki goillám? Allah ze añáráre 8-10 bosór foijjonto ektána honó dóronor hóros no tában, hone giye, hone giyottún soil no baban, tel no baban, ges no baban, Allah ekebare neram maze zut gorí hábar. E malikor cúkuriya, añí onottún keén gorón accíl sinta gorí soón sai bazi. 8 bosór age ekku añí one fisór mikká zaiyóre sinta gorí sai na, ze somot maze sagoror hañsa hañsa fara somoyanot fottí gottún thiañ accíl né hoón na fokorot, hone gottún faní fan goríballai faní accíl né hoón na, hone gottún neçiballai foijjonto uggúa faní accíl né hoón na, nomaz foriballai uggúa tufi accíl né no accíl. Ó bazi ól, endilla bifodottún Allah hefazot gorí 8 bosóror matár maze aniyóre cónna nai de en honó bari asé né hoón na, thiañ nai de en honó bekti asé né hoón na, sóri nai de en honó gór asé né hoón na. Allah etó kessú bebosta gorí donor foreyó añí one fojoror azan dile kene barir maze luçi táit fari ekka hoón na. خود بسپندی میں بلبل کیا خطا صیاد کی، خود بسپندی میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ لا الہ الا اللہ۔ Baáre zetará dahá zar, er bútore zaga asé, aste aste aizon goi na. Zaga háli óiye de na? Imane añáráre baáttin bútore anibálla bebosta no gorér de na? Beggún ekká bútore aibálla cesta goron. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalma mein, namazon mein, iqamat mein, azan mein, ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Ke ki hoódde huzur, Allah der de niki? Añáráre thaime thaime ontún tará foóñsai der. Eçé SIM card ot añí foóñsar goi. Mac furaile thiañ aiccé hoilé añára abar hontú zaiyóre, zagattún zaiyóre, ziyáttun sura fore yían zaiyóre añára sura suri anir. Eçé Allah dibar honó rasta asé ni? Onora hoón de hotá inki. Biyai bóle biyare barir maze beraite giyé. Hone giyé de? Notun biyare giyé de riba. Eçé barit giyé de obostár maze biyai nai. Ehón biyai nai loi biyai loi mati fare na hono? Kiyá? Biyai zaile galor maze felastar laga de na? Fare na? Are? Biyaile biyainile mati fara. Alile dulabale mati no fara no zo, illa mati diri. Itarare ki matibar somoi galor maze hono felestar dan na. Ehón bout tora alile beci mata aro no. Hoile no, hoile ara hoi fari ni, kuzuri tar to usar gori saiyum diri. Ze tarar loi matir, in noile añár boin, in noile añár maiya, iba noile añár ma. Thík kina? Dor gori maton na. Itarar loi matir de ara hoi no fari, itara matibo, malkin ara to há foribo de. Ara kene hoi no fari, ara musolman na. Ara to zana no foribo na. Añár maiya zamaire añí maiya uggwá di de na. Ar uggwá loi matibolla añí kene suzuk gori di, añí maiya di howa. Uggwá ar uggwá loi ere bisut kella fatot de. Ar uggwá loi ere banijjo mela ukiya maze kella fatot de hanse. Kella maze dudu attu duba loi tebbe. Modda maskane boiye da. Madam dunuware dine hazar tuloi, gat loi eban. Zargoi. Tui fusar goille, tui mazot tui gowra. Hobe iba añár boni, iba añár ali. Ador gori hodde. Allahu Akbar. Allah beggúnore buzibar toufik dan gorouk. Ehón biyai betton maze asé, biyai to imandar manúc, imandar maiyafua, tai hodde aste gori fua sóñçoware daki, tor tole aiccé bolla, taloire uggwá fari bicai do. En hoiyore taloire fari uggwá bicai diye. Fari detton maze bicai diye, biyaini hana fina beggún redi goriyore forodar gujjat ani di. Tuáñr taloi ziba asé, ibare aste aste nelai nelai jinis sinikka do. En hoiye bar aste gori aiyore dostorhana gan nelai har samne boa gorai diye. Taloir samne, ita taloi to niba? Há? Futorar ki ódde iba? Taloi no na? Enken no buzo hoidde Bangla hotá ya. Hobe, tor taloire dostorhana gan bicai de ora. Aste gori forodar nicottún dostorhana gan ani bicai diye. Dostorhana bicai diye aste gori zok nelai ani diye. Abar gelas nelai ani diye. Taloi ziba asé uwa, ortat biyai taro. Iba bole galar maze at de felaiye. Forodar uzu ekbar sa, nicor ikka ekbar sa. E futorar ikka ekbar sa. Asujjo giyoi, saat de ikka saat asé, ere saat de samne hana fina beggún redi. Ite aste gori futorare hoto dóra, tuáñr bafor nombor asé né? Hoó, tuáñr iki diya. En hoi bafor nombor goloi. Aste gori biyaire fon diye, biyai, ekhon tumi kothai aso? Na, ami to ekhon stecone asi. Accha, thík asé. Tuáñttún hono hotá fusar gori de no. Barir maze ekkán forodar hor dahá zar diya. E forodar horgan hotiya boijje, cúde yián holi óibo. Hóde yián 800 tiya de anni de. Hóde honnán diye re forodar hor, hóde sobuz mikká ya, ebbe fresh hok hok goijje ya. Uottún ikkini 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 gori ki di fare fan, hé, taki di fare fan, siddoro asé. En hoibar toratori bouwore fon goijje, hóde forodar hor honnán diyo, zere to, hóde goto sattar maze ainno duwa, yián di diri. Ya biyai de to asé notun forodar hor no dibo na. En hoibar toratori hari di biyaire fon goijje, biyai, hóde yián 1200 tiya de, ni 800 tiya gan noi. Hóde osubida nai, hontú loiyo yián ho. Hóde yián tai Falong Hali stecon ottú loi de. Hon duan ottú loi yián ho sobe. Eke tui enka goro. Hóde ehón no maitto hontú loi yián ho. Hóde ai rodor fokcot ekkán notun duan kúli aiya. Yián ottú loi de, accha tui hora aso yián ho. Hóde ai to ehón Ukiya stecon or maze. Tóile biyai wada do. Agami haliya 10taye tui loi añí loi eksáte Falong Hali stecon ot. Ziyanottún 1200 tiya di tui forodar hor kinno, endilla forodar hor yián tuáñre tiya 2000 di, 800 tiya tui hái felaiyó. Ar fuare ekka zaiyóre ek zura forodar hor loi diyo. Tar hána no há. Kiyór fol ói giyé de? Namatuwa. Forodar horor fol ói giyé de. Ehón tar moddé thík 10taye dini biyai cúndor gorí fan sabai sabai mazkane mazkane biri tan mari mari tomtom ekkán mari thengor uore theng tuli di giyói hore giyé de. Zaiyóre duan yián kulon kulon óiye, hóde bade toratori kulso na kene de? Hóde biyaiye goto sattar maze forodar hor loiye duwa, endilla forodar hor ar asé né hoó sai. En hoiye ebar duinne ot faiye, endilla bout fol ólore duinne sine. Hóde ek zura asé ni, ó bái, intu goto hali ekzone dottora di giyói 3000 tiya di. Itto hóde 3000 tiya no, añí 3500 tiya di, mo bazi, ar horgan de holo. Itto hóde bout din fore na, uggwá fagol lot faiye diye zuin mikke. Aziya foijjonto no boille Allah hontu kobul goijje hon zane. Allahumma amin. Hono dua gorodde. Duanor sodore 3500 tiya besi faijje dua. Ehón forodar hor loi biyaire hóde tui zogoi, tuáñr dorhar nai. En hoi barir maze aste gorí aiyóre Barir dorozar gurar maze ki thaki de félaiye? Forodar hoor thaki di, meça mura no dhaker, aste gori fari bicai, cúndor gori galor maze át di, theng lari lari ore, forodar ikká basa, baade cúndor gori neçi ore biri ekkan mare. Bou aiccé, hoto goromottu aiccé, ki fani den? Ei, fani, tor ar dorhar nai eçar. Ki ho? Kene ar dorhar nai? Hoto zon, tor dorhar nai eçar. Ene hoile mottor ibattú aró guccí uçé, kene ene hona? Goromottu naila, tuáñre ek gelas fani dito saile háito no sor. Ar loi hono hotá no hor. Cúndor gori matile hoóde goro zogoi, ki obosta buzi no fari, kene ene hona? Hoóde añáttun tuáñró dorhar nai, añáttun tuáñr maiyaró dorhar nai. Tuáñra zoikká mone óikka zogoi, forodar hoor kini ainní mani, thaime thaime cúda háiyum de, ar forodare salam goijjum de. Hare salam goródde bóle? Ki ho? En hoi, tui kiyá dagói, namaz ici amma kissa gani no hoice, ende dekile guccí uçé de. En hoi, bouwore ikká duñrai di, baade forodar sai dekí, abar nisor ikká sa, dostarhana aiyé ne sa de. Goto aliya, dostarhana untu aiccé de wa, namaz wa. Forodar nisottún dostarhana aiccé de, forodar nisottún zog aiccé de, gelas aiccé de, hána aiccé de, hána inno hái. Endilla húbuhú forodar hoor kiniyóre 3500 tiya di barit thaki di. Nizosso fari bicai biri tani taniyóre thengor theng tuli di sai dekí de góror bekkún bair gori der. Hoda aziya forodaiya añáre háñcir manco kuziyum in dibo, dim kuziyum in dibo, talafiya kuziyum in dibo. Aziya loti maiyafuaindor rana in beci gondo uçé, háito mone no hoó, lobon fai, ere sul fai. Maiyafuaindor rana zene há no gore. Aziya forodaiya special gori gori añáre ki goribo de, amontoron goribo de. En hoi forodar uzu sai sai, adá gonta nani goiye. Na muciyara aste aste hala ói aiyer. Bou aste aste goler. Iya bouwor loi kiyóre ar no matera. Bouwe hoódde ki na muciyara hala gori loi futunnar baf. Hore sinta gori diriya. Hoódde tumi bade ge sinta goro, kene eda hoó na? En hoiye bar gótona goto haliyar gam boiya. Hoódde añár biyar maze zura forodar hoor ainne de. Iyot boi no dori, ken forodar hoor a? Ken pawar a forodar tina? Añáttun sorboprothom lage de dostarhana aigiyói. Yar fore lage de zog aigiyói. Yar fore dekí de deci murgir ran. Dekíle lecó zore, tuáñre forodalla foóla bigi de, goto haliya no háiya diya foroda ani thaki di. Foroda hoor gan, añár gan ki buk ói giyé de na? Adá gonta ói giyé de, uggwá biri foijjonto no diya foredde. En hoile mottor, bouwe hoódde tui ki hoor? Tui foóla giyó goi ne, ken forodar tin tuáñre hána dibo, háñcir manco dibo, yián to buzí no faitto lagí. E hotá hoite hoite biyaiye hoódde tui ekká no faitto, añí ekká biyai loi fungri, ó biyai, ó biyai hoódde re tinno niyas felar, mol foijjé de kiyá? Goto haliyar hána ó kualottún giyói, aziya bouwore galali gori bouwor loi mati no fare. Uwacce dire cafung gore de halloi, biyai loi, ó biyai, goto haliya tuáñr bari maze aicílam de foroda, yárottún thaime thaime hána bair ór. Endilla forodar hoor 3500 tiya maze añáttun 1200 tiya accíl de ó bái. Ar gín hozzo gori loi zaiyóre forodar hoor yián ainní di. Engori boi tákilam de adá gonta foijjonto, tuáñr bari maze 5 minitor matár maze zog aigiyói, 10 minitor bútore beggún aigiyói. Kintu añár bari maze tákiyóre adá gonta foijjonto sai dekí de uggwá biri foijjonto no diya foribo na. Omar biyai hoódde tui foóla giyó goi ne, ar boine hoi fare na, ekká telefon gori saiyum na. Hoódde yián no hoó age, tui yián hoó sai. Toi biyaiye hoódde bái, goto haliya zin hána ainné, in forodaiye diye de no. Forodar bútore tuáñr biyaini accíl. Tuáñr biyainiye cúndor gori randi forodar gujja taijje to. Ontu tuáñr futoraiye tani tani tuáñr samne diye de. Tuáñr sogor maze bilaiti guñre feslaf gori diye de. Tui forodar hoor dekó de wa. Forodar hooror bútottu tele uggwá biyaini asé de. Híbare tui no dekó, thík ki na? Dor gori matán na. E manúic duniyar manob zati ól. Añí one 8 bosór foijjonto aziya ende tibolottú loile faní añí fán lagedde. Añí one mac furare thaime thaime zaiyóre ges furair fán lagedde, soil furair fán lagedde. In tara dedde no, tele uggwá asé malik, ibar nam ki nam hoón na? الحمد لمن قدر خيرا وقبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Endilla neram maze Allah hábaibo. Feçor tension gora no foribo, ratiya zaiyóre obadi ol suri gora foitto no. Cukkurbare eddin juma foitto óile foijjonto zuta suri gori loi zai goi de na ara. Notun nikka mobail faile mottor fissa firiyóre honikka deke ne no deke sai, fokorot fori loi zai goi de na. Endilla suri gora foitto no. Añí one ekkán ham goille Allar rasta zodi bair óit fari de. Subhanallah. Abdullah bin Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu Kuranor ayat iba funonor sáte sáte sahabi ibare hoódde, nobir loi ar dahá goittam no. Direct ze malike hánar daitto loiye, malik ibar ham goribolla bair óiye de. Nobi Muhammode hoiye de, iba Allar rastar maze bair óibo, manúc ibar feçor daitto loibo de hone? Añára gelle Allar nobir iyót aiyóre hána tuwaitam, hono proyozon nai. En hoi sahabi dunuwa zai, faror bútore goillói, ó sahabaye keram ókkolor samne yó zai no farer kiya? Allar nobi ki diye hoór na? En hoile ki juwab dibo? En hoi dini zon faror bútore goillói. Faror bútore goli Abdullah bin Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu, sahabi arek zon diba asé, ibare soloi Allar dorbaror maze foriyad gorer, درد غم کس کو کہوں، کوئی تو غمخوار نہیں۔ درد غم کس کو کہوں، کوئی تو غمخوار نہیں۔ اے خدا، تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ E hotá hoi hoi malikor dorbarot dua gorer. Aste aste, aste aste bole, sóidattún uçíyore dini zon sahabaye keram ókkol ziyán maze obostán loiye, iyán maze ai foóñser goi. Iyót aiyé de sahabaye keram ókkol zin ze zagar maze bori accíl, tara beggúne bole dail edde ruti, endilla manco edde ruti, eke ofor zonor sai sai bole emon aca acer de, emon kúci óiye de. Allar nobiye añáralla Abdullah bin Huzaifar maiddome hánagin foóñsaiye, kintu Abdullah bin Huzaifare de ebong sahabire lot no fair. En hoiyóre beggúne hotábattá hoódde somoy anot sahabi dunuwa bole faror ikkattú lami aiyé. Sahabaye keram ókkole dhak mare, "E Abdullah bin Huzaifa, e ki onorar mehénnotor harone aziya añára foijjonto onora hána finar bebosta gori diyon. Onora uwacca dire cere ki goitto laikkon, ekka toratori aiyon na. Añára dui sair doc zon sahabaye keram ókkol hána no hái boi táikki de." E hotá hoiyóre de tuáñre dhak diye Abdullah bin Huzaifa ebong sahabi dini zon bole, edduror maze hono hotá no hoi malikor dorbarot sóidat fori giyé, subhanallah. Abdullah bin Huzaifa Allar hotá Allah, ekdin boros diya, tor uore tattú biccác accíl, accíl, biccác ma hono sondeho no accíl, kintu aziyar gótona gán dekonor fore malik, añí tor uore emon fool ói giyói de, sara zibon céc ói zaiboi de, hono halotor maze añára tinonor naformani faibar moto suzuk no táibo. Alhamdulillah. Bazi Allar rastar maze baire hána furaile hána in bebosta gori dibo hon. Hote Allar rastar maze boiya zara baire de asé, tarattún iman táka foribo, thík kina hon na? Iman tákile iba zere ze buzuk, ze obostat tákok na keno, iman wala manúc ólor imanor poweror dara Allah asmani hánar bebosta gori de, alhamdulillah. E hotálla kiyór harone ki? Doluwaror harone, naki tiya foicár harone, naki bolor harone? Kiyór harone hon se? Kiyór harone? Imanor harone. E iman añí onottú asé de sa, kintu yián miring miring gorer ehón. Yián ehón hondilla gorer? Miring miring gorer. Añí onottú iman yiánore aziyar bol zebabe zoler, ebabe zolaibar bebosta gora foribo. Foribo ki no foribo? Foitte ki gora foribo? Forite añí onottún Allar loi somporko gora foribo, hár loi? Allar loi, ze Allaye añí onore decóttun bair goijje, e Allattún decót loi zaite dheromottún fusa luwa foribo na? Zui badon loiyore dui tinor hotá huwa foribo, Allattún kiyá hoó? Allaye bair goijje de decót, Allaye loi zaibar power yián raké né? Keén gora foribo? Kafer de nun lagai do. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Allah zodi hono ekkán jinis goríbolla, hono ekkán mamala goríbolla Allattún zodi hiyal ó, hono ekkán dec loi dibolla Allattún hiyal ó, Allattún kessú gora foitto no, aste gorí kafer din lagai dile zotesto. Alhamdulillah. Etolla añárattún age ze malikor átot pithibi yián gurer, hé malik loi somporko gora foribo ki no foribo? Malik loi zodi añára somporko no gorí, za kessú gorí na keno, gujjat faní no dile, ó agat zaiyóre faní dile ham óibo na. Añárar main gura uní ke? E malik loi añárattún somporko gora foribo ki no foribo? Malik loi somporko mani ki? Dine din zuwa kélan ne? Malik loi somporko goron mani ki? Añárar matár sular udu kéyal gorí sóse. Malik loi somporko goron mani, añí ore nomaz no fori, raitore 7ta fori zodi fori táki, añárar malike añárare 8 bosór no, 8000 bosór baade yó dec loi dibar acá nai. Sahabaye keram ókkol juddót zai lafóman óiye, tarár sul haça tin dhoilla accíl na? Hazattú hát gana fatala accíl de bállai. Namatu. Sahabaye keram ókkol zibone dari accíl de asé né? Engge namatu hon na? Sahabaye keram ókkol dari no asé, sahabaye keram ókkol sunnot nobowi hísabe sul háitte, sahabaye keram ókkol nomaz foijjonto kaza no gore. Tara ancto zon, 10 zon, 15 zon, 100 zon zoikka bair óiye, Allah subhanahu wa taala házar házar kaferor samne tarare joyjukto goijje ki no gore? Aijja añára 10-15 lak táke onor foriyó, sob somoi añárattún ekkán boi táke ki no táke hon na? Kiyá imanor power homi giyói, Islamor ruh homi giyói, zoikka zai na keno añára osommani bóg gorí de. Jehetu Allah hoódde banda, tuáñrare añí duniyar maze sommani banai, alhamdulillah. Bacca sábottú fua uggúa asé de bóle, fua íba bacca sábore hákku raké. Namatu ki raké de? Bacca sábottú keén gom laibo hon sai? Gom laibo na? 3-4 bosór zettót óiye, maare ma dhake, ma boro báire dhoómma dhake, hálare hálamma dhake, boro báiyore boro bái dhake, boro afare boro afa dhake, kintu bafore yó tóile hákku. Háre hoó de? Bafore. Bafe hoódde duniyar maze endilla uggúa bisar asé niya? Beggúnore beggún dhakos. Añáre ki tuáñr hákku raká foré? Añí toré ki goijjí uçá? Tolla buli añí gura dec foijjonto tiyag goríbolla toiyar así. Tottú zaá thiañ lage yar toré double double di. Tui añáre hákku raká? En hoilé, saso! En hoó. Ó mare, bafe hoódde. Tui te mori zagi no fare? Soya. Fuallai bafe ki goré de ya? Giya, fuaye zodi bafore sasa dhake, oinno maincé sasa dhakile thík asé. Fuaye zodi sasa dhake, e tuáñra besi diya asé na? Bacca sábe hoódde, fuar ma diba asé ibare, tuáñr fuare tuñí cúndor gorí sabdanor sáte cikká diyo, noóile tuáñr uore hóbor asé. Maye hoódde abar añí ki goijjí? Tuáñr fuaye añáre sasa dhake de, hákku dhake de, tuáñr to bóut kettari lage na, tuáñre ma dhake de tolla. Maye hoódde tuñí tension no goijjó, 1 bosór 2 bosór ofekká goró na, tuáñre automatically baf dhakibo. En hoi bacca sáb age sáptai ekbar barit aile, ehón mace ekbar no óiye. Fuar samne ki no gorér de? Enke no mate. Barit aibolla mone hoilé no aiyer, bouwalla fet fullé no aiyer, fualla fet fullé no aiyer, fuaye ki dhake de hon na? Enen goitte goitte mace ekbar, 2 mace ekbar, enen gorí gorí 2 bosór cec ói giyói. 2 bosór zettór maze cec óiye, 2 bosóror matát fuar samne zaiyóre hoódde, "Abbu, keén asó?" En hoi fuare zettór maze hoiye, "Ó ma, zeçá hon toccá moza né, bout din bade ya." Ó Allah, sasa to bout thík accíl. Ya dari zeçá dhake di taré. Eke, en hoi, bouwore dhaki hoódde, "Fua ibare aziya loti añí no dekí iban. Tuñí bair gorí felabi. Faille tuiyo zabi goi, añáttu tor dorhar nai, añáttu bouwaro duwa asé. Hoi faros to, tuñí bair ói zabi goi." Bouwe hoódde, "Fua, tuáñre baf no dhakir buli añár uore casti óibo né? Éilla no goijjó bái. Añí tuáñlla baf dhakeban bebosta gorir." En hoi, bou foramorco toramorco di baade, ótore fuar samne saile fuaye ki dhake ya? Zeçá, zeçá dhake de. Bafe ar bordac gorí no fari. Ailla fua uggúa asé, ítare telefon gorí raikké, hoódde, "Uçá, Mokbulla tui hoçé re?" Hoódde, "Ó sar, añí te ebbe geçor gurat toratori ai aiccí." Hoódde, "Uttor dhákottú uggúa loçí asé re bála." Hoódde abar, "Añáttu hoçé muc mari ite za foré niki? Yá, añí eçé duanot zaibolla bair. E no matis, loçí lo." Loçí loiye. "Samne ai!" Thiañ ó 2000 thiañ fokettú nerai diye, fresh. Hoódde, "Ó sar, ki loçí loiyóre bazar zaitam?" Hoódde, "Uçá, añí ki hoiyum funic na? Umot uggúa dikkán no, bolot fori táikki de ba, bolot tor diba hon no ya." Aijja ho bosór óiye de? 5 bosór. 5 bosóror matát bafottún mojbur óiyore fuare ki dhaka forer? Bolod dhaka forer. Fua ibáre dhaki liyai. En hoi ailla fua zaiyore fuare dhaki ainní. Bacca sábe hoódde fua ibáre mar. No sar, ki hono ne? 10,000 goi tiañ faide mace, bou fua cúndor gorí soler. Onottú boddac no óiye de na, nizam óiye, embitiri fuare mari zaga gorí na ati. Bacca sábe hoódde gór yián añár né tor? Hoódde o sar onor. Hotá ki tor gín funiyum náki añár gín funibi? Hoódde o sar onor gín funiyum diri. Tóile aññí tore ki hoir fua ibáre mar. Hoódde o sar ibá onor fua. Ei, tore na waz no goitté hoiyí de. Tui arekbar zodi matos, tor beddurar maze sóri cancel. En hoi mojbur ói lori aní. Bacca sábore ki asé, fuare mara fán gorí barit aste gorí di. Hoódde uçá ki laçi loiyóre mari no zano niki, aññí tore mari deháiyum na. En zeto toiye dhore fuare hone mara cúru diye. Bec marer né hom marer, hom hom marer. Arkanor zominot musolman ókkol beggún Allar priyo bonda, thík ki na? Dhoóñr gorí maton na. Imandar ókkol Allar priyo bonda. Tará zettór maze malikore buli felaiye, Allah kafer mucrik ókkolore hoódde, ó kafer ól, kiyá iín aññí hoóidde noó. Allah hádise kudusir maze 1400 bosór age hoói diye, "وإن العباد إذا أطاعوني حولت قلوبهم بالرحمة والنقمة، بالرحمة والرأفة." Allah hoódde, e duniyar manob, tuáñra zodi añár ebadot goró de óile, tuáñra zará poricalona gorédde asé, daittocil asé, tarár ontorgánore aññí rohomot loiyóre borai diyum. Alhamdulillah. Zodi tuáñra añár naformani goró de óile, "وإن العباد إذا عصوني حولت قلوب ملوكهم بالسقمة والنقمة." Tuáñra zodi añár naformani goró de óile, tuáñrare zará soladde asé, tuáñrar zará neta asé, tuáñrar zará daittocil asé, poricalona goróya asé, tarare ontorgánore aññí tuáñrar foti hórabi goré fán, biyadobi goré fán, tuáñrare zulum goré fán, aññí ontorgánor maze ki gorí diyum? Sokto gorí diyum. Ehón añára zettór maze Allar naformani gorá cúru gorí di, kafer mucrik ókkole dóri dóri fotót loi zai loi zai, dóri dóri ore zoribana gorí gorí bair gorí diye ki no de, 50,000 tiañ, 1 lak tiañ, 2 lak tiañ loi hono zui. Kintu maiddór goijjé na, bari gór furai diye na, manúic mari félaiye na, kiccú no goré, cúdu matro ki goijjé? Nomaz dua, zoribana goijjé. Zoribana gorónor fore bosór 2 bosór foijjonto Allah abar saiye, e bonda ól, tuáñra to tuáñra to no mainto laiggós, bariye bariye cónna baade kessú nai, fokotor maze tiañ baade kessú nai, bebsa banijjo baade kessú nai. Tó zettór maze añár naformani gorá tuáñrattún bari giyói, e moukar maze zoribana loiyóre tuáñrare sári diya no faiyum. Tuáñrare emon bebosta goijjum de, tuáñrar maa bafore, tuáñrar attiyo sozon, beggúnore furai dibálla, decóttun bair gorí dibálla, mardar gorí félaibolla, kún gorí félaibolla, gún gorí félaibolla, luwai félaibolla, kafer mucrikor ontoror maze Allah bebosta gorí diye, thík ki na hoón na? E fua ibá fottóm fottóm aste aste marer, babore ki asé, hoódde zeçá dehón ne kengori marer, tottú fen no fore, uá to tuñí tai hoito, ya marer bar ki hoiye, tottú fen no fore, baba hoódde tui ki maribi, naki añí tore mariyum? En hoi ailla fuare zeto dhók di, ailla fuaye maidde de, adá gonta anik, emon marer, ite to hobar fesra fekana ói giyói, ite baade ar ki no zani. Bacca zobab di itare massana, ere maskane maskane ar ki hobar one? Ó mo, engori sai dekko do zeça, ó sasa, tottú fet no fore na re, mare de ailla fuare ta mara bodde tottú kettali no lanne. En hoile mottor ailla fuare hoódde, tui ki mari no zanos, tor thengot tole zuta asé de, ín loi mar. Zuta asé na? Hoódde asé, asé, 2 bosór niki iye ebbe hoi giyé de. Kúb bála óiye ín lo. Hontú maribi, fitté no, gal sai mar. Zene ite baiddo óiyore bafore ki dake? Baf dake, hotá hoi ze tuáñra zuta loi diya cúru gorí diye. Dite dite 2 4 10 minit fore fuaye aste gorí hoódde, "Ó baf, tottú añáre engori fiça hábaibolla mone hoódde né?" E hotá hoónor sáte sáte bacca sábe fuare bukot loi, ailla fuare hoódde, "Tore 3 minit cómoi di." Ho minit? Tui añár barittú bairibi de no, añár biçattú noi. Tore zodi añár decót dekí de ói, tore añí keliyar kundi kundi gorí felaiyum de. Añí tore 3 minit di de cómoi, añí ehón fulic bair gorí dir. Ho minit diye cómoi? 3 minitor bútore ite góttu bair óiye de, decóttu bair óiye de. Nomaz dua. Hétolla báiye, fuaye zettót maze bafore baf dhaike, edún maijjé de inolla zetuwa bafor gat maze, fuar gat maze bari forer, etuwa sokor faní bafottú forer, kintu dahái no farer de basi ól. Bafor samne fuare maille bafe hoit fare, keén laibo de yián sena in, tar gat foilleyó sena lager de har bafor kolobot. Toh bordac goitte, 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 1 gonta, 1.5 gonta fore baf dhakke motor bekkún búille ki no búle hon na. Hatta ki ailla fuare decottún bair goríballa mojbur goijje ki no gore. E duniyar manob, añí one zodi abar loti aiyóre malikor dorbarot zodi át tuliyóre malik loi ek ói zai goi de ói, malike kafer mucrik zara asé, tarare decot no rakíbo de no rakíbo, ekebare duniyaittún nesto nabud goríballa Allattún pawar asé ki nai hon na? قادر قدرت داری بر کمال، قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Endilla pawar rakóya malik íba ke? Hon na? Ei malik loiyóre añárattún somporko gora foribo ki no foribo? Hondilla gora foribo? Ratiya cítanttún tufi ere de nai, sigaret ere de? Fokotor maze tufi lo de nai, mobail lo de? Cukkurbar aiyóre ek soptar maze ek din nomaz forer de, matát tufi táke na? Allah, Allah, fokotor maze miswak asé na? Juddót zane foribo, juddót gile uggwá miswak loi loibi, ar kessú no laibo. Juddót giyé de sahabaye keram ókkol, hoóde tuáñrattún atthai bair ówa foribo. Elan gorí di félaiye. Ehón atthai bair óibar somot de sahabaye keram ókkolore ordar gorí diye de hoóde beggúne miswak gorí gorí bair ó. Ki gorí gorí? Ehón sahabaye keram ókkol cúndor gorí ekzonor fise ekzon, ekzonor fise ekzon miswak gorí gorí tuáñra bair ó. Kafer ókkol dekíyore galar maze át di félaiye, hoóde uçú. Bair ó de ítara ki hát din? Ekzone hoóde gas hát de. Ó bazi, endilla tottaza gas zodi tará hái fele de óile añárare lot fele bazi no rakíbo, zoikka rasta asé ikka dóro. Juddó ki na? Ó ki na juddó? Ar dec loibolla ítara tohón ostro laiggé na? Cúdu uggwá miswak e juddór faisala ói giyé. Alhamdulillah, hon na? Endilla uggwá miswak ó añárar fokote rakí no fari de na. Juddó zaibolla toiyar óiye de. Hare musolman, iman ziyán asé yíanor maze ekku haz goró, yían soiskar goró. Barir maze zoli ekkán furan óile, bera ekkán furan óile, yían foijjonto bodoli dite no na, naki no dir? Uottún zodi zor fore balla de óile tambu bodoli dite no ne? Mobailor maze dag óiye balla de óile bisi óile ar uggwá notun loi dite no ne? Thík ki na? Dor gorí maton na. Iman engori furan ói giyé de, ze imane fojor azan diyóre mosjidot no aner, ze imane fañs wokto nomazot no aner, 8 bosór ói giyé de uggwá cilla no lagar, endilla imandar ókkolor iman yían bara foribo naki juddolla toiyar ówa foribo de hon na? Age iman bara foribo, juddolla toiyar ówa no foribo, iman yían hoibo de, tuáñra ere kessú no goijjó, ebar juddot bair ói zogói, alhamdulillah. Etolla imanor uore haz goró ba, imanor uore haz goró. Allar nobir zomanat ekzon sahabi, íbar fottóm nam accíl Abdul Uzza. Nam ki nam hon sai? Abdul Uzza. 10-12 bosór óiye, hanor maze hóbor aiyé de, إن الجنة تحت ظلال السيوف، لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا. Hóde jonnottan ostoror nise, jonnotot zaibolla mone hoile iman laibo. Ín zettót maze barbar hanor maze hóbor aiyé, Abdul Uzza hoódde íbar baf mara giyé. Cúndor gorí fuinon, Buhári Córifor gótona boyan gorí de bazi. Abdul Uzza e tañr baf mara zonor fore tañre lalon falon gorédde sasaye. Tañr maáre arek zagat biya diyé. Abdul Uzza 10-12 bosór óiye diya hanor maze ki aiyé? Iman sára hoçé zait no fare. Enke no mate, jonnotot zai no fare. E hotá yián zettót maze hanot barbar, barbar aiyé. Kiyólla? Jonnotot zaibolla kebol musolman no, kafer mucrik foijjonto jonnotot zaibolla agroho gore, gore ki no gore hon na? Ó bazi, añí hoiddé no, yián Allah Kuranot hoódde, وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Yuhudi Kiristan ókkole hoóde, jonnotor maze cúdu añára zaiyum de, ar honikka zaito no. Tóile Yuhudi ókkole hoçé zaibolla sar? Kiristan ókkole hoçé zaibolla sar? Borgo zargo ókkole hoçé zaibolla sar? E hotá yián fottek dormor maze asé, jonnotot zaito sar de. Ehón nobiye gottú mane corot lagai diye, jonnotot zodi zaito sódde óile iman lagbe, iman sára jonnote zawa zabe na. E hotá yián hanor maze barbar zeto aiyé, Abdul Uzza ekdin na hána háibar cómot sasare hoódde, "Sasa, ekটু foramorco saisí." Hare hoódde? Sasa hoódde, "Uçó, ki foramorco gorór abar tui?" Hoódde, "Accá, Mokkar maze uggwá Muhammod aiccé," hoódde, "Sasa, Muhammod íba keén hoó de, beci hóraf manúic bolla añáre maincé en hoór." Hotá lodde. Ki lodde? Ehón sasaye hoódde, "Abdul Uzza, Muhammodor befare azubazu hotá no hoós. Muhammodor moto ekzon bekti Mokkar zominot noi, gura pitibit nai fambar lager. Muhammodor zubanottún honodin misá hotá bair no. Muhammode honogiyólla hiyanot no gore. Muhammode honogiyólla torkatorki no gore. Muhammodor hotá saile misti, manúicor beggún Muhammodolla fol." En hoiye moto Abdul Uzza hoódde ham gori di. Sasare hoódde, "Sasa, Muhammode ki hoito sádde yián ekka hoó." Hoódde, "Muhammode hoódde 360 murti fuza gori laf nai. Allah ek, zibaye asman zomin banaiye, tuáñre añáre banaiye, e malikor ebadot goribolla Muhammode dak der." E hotá zeto maze hoiye, Abdul Uzza hoódde, "Sasa, onor bacon funiyóre Muhammodor dorbarot iman anibálla mone hoó." Sasa bái fut dinizon golat dóri dóri zai na, nobi Muhammodor dorbarot zaiyóre ki anibálla? Sasaye hoódde, ki hoiyódde? Hoódde iman ainto, iman ainto, háriyo Muhammod de bole háriyo. Yettuwara cóitan manúic, yettuwara háraf manúic, Mokkar zominot nai, har hotá hoódde uçá tui. En hoi, yá saidde haré boka cúru diye. Bái bútore boka cúru diye. Yar 5 minit age Muhammodor tuáñra bála manúic kiyé no accíl? Ehón Muhammodor dorbarot zai iman anibálla zettót hoiye. Ehón Muhammodor tuáñra háraf manúic ar kiyé nai, thík ki hoó na? Muhammod tuáñra háraf manúic ar kiyé nai. Imam sáb huzure mosjidor maze boyan dite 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 ere talakor mosola ekkán boyan gori félaiye. Talakor mosola zettót boyan goijje, ehón arekzone bouwore talak diye de nizamot, íte loi imam sáb loi beci bála. Ziyót zai yót imam sábor nam gore de. Duanot boile no fare de, sá tui fataiyóre imam sábor yót foóñsai dibolla. Endilla gori soli aite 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 arek din na, e manúic íba aiyóre hoódde, "Huzur, añí loi añár bou loiyóre endilla ekkán gótona óiye, talak endilla gori goijjí, keén óibo?" Huzure hoódde, "Talak fori giyói, ar uggwá zamai dógoi zo." "Ó mare, ki hoiyós de tui? Tui ki hoiyós de? Añáttun talak fori giyói de, ar uggwá zamai ditam?" En hoi tar foddin tui duanot de bazarot, imam sábor bonnai bazar kiccú nai. Thík né? Kiyá gat fuijjé de tollai. Gat fuille, macállah, ere imam sáb noi. Allar feresta óile foijjonto ibáre raite óito noi. Duniyar maze beci zuitor manúic óile hon no fare né? Zibaye arekzonor, mane ziba hotá hoór, ibar nam goille iba óile beci bála manúic. Thík né? Duniyar maze bóle duwa beci bála manúic asé, er bútore nize óile beci bála manúic. Nize honodin hóraf óiye de asé né? Dui lombor maze ar ziba prosonsa gore, iba óile beci ki manúic? Ekkán no mate? Bála manúic. Ehón ítattun bouwor zettót talak foijjé hoiyé, íte hoódde imam sáb ibáre ar ere rakí no faribó. Ín en goitte goitte maincóre hoi dile, añáttu rastat foijjonto añára no foribó ar. En hoi imam sábor fisóne lagi, 29 zonor matár maze duar de hala bái. Kiyólla? Talak foijjé hoiyé de tollai. Yá bái bute Allar nobir yá zaiyóre iman aníbo hoiyé de. Sasaye hoódde Muhammodor tuáñra ar ki nai. Ehón Abdul Uzza hoódde, "Ó sasa, sára zibon dekí de onor honodin misá hotá no hoó. Onor hotá ki agor gán loiyum naki ehónor gán loiyum? Age hoiyón de Muhammod bála, ehón hoiyón de Muhammod háraf. Añí saidde sasu, one ziyán fottóm hoiyón, yían modine añí amol goríballa sai. Uore tate one iman no ainle no anon goi. Añí kintu iman aníballa toiyar así, alhamdulillah." En hoi, bái fute sasatte iman aníbo hoiyóre zanai diyé. Sasaye hoódde, "Muhammodor dorbarot zodi tui iman anos, tore añí keliyar suli felaiyum de." Bái fute hoódde, "Sulile añí ekkebare keliyar sulle ói zaiyum de. Tuáñre añí iman aníballa sai." Sasaye hoódde, "Ítare dhoóñr uggwá dile tui tar fit bade dahá zar." Tóile thík asé, tui zodi Muhammodor dorbarot iman ainto sós, tinnán córot asé, córot iín tottú falon gorá foribó. Hoóde ki? Ek lombor maze, tottún tor bafe moribar age tor namot za sompot lekí dil, Sompot ín tui dabi gorí no faribi, hoi tottú añáre estam diya foribo. Abdul Uzzar namor maze beci sompot accíl, baf mori zaibar age fuar namor maze leki dil. Ehón sorboprotom za sompot asé, ín ki gorí felaibo hoór, loi felaibo hoór, estam diya foribo. Tui Muhammador dorbarot zaiyóre iman ani faribi. Yián hoór mani zagar lube Muhammador iyót iman no ane fán ekkán suzuk sar dua. Abdul Uzza hoódde, sasa, estam ki ehón diyum naki agami haliya? Hoódde agami haliya dileyo faribi. Noó, estam zodi táke de óile e muhurte añár zaga sompot ín no sar hoi tuáñre leki diyum. Toóu Muhammador dorbarot zaiyóre añáttu ki ana foribo? Sasa ye hoódde kual to háiye, ítara to añí baza di no faijjum. Hoódde tóile thík asé, ditiyo nombor or maze ekkán corot asé. Corot yián óilde ki hoi faros né? Zettún loti Muhammador dorbarot iman anibálla hoi zabi, etún loti tottún añár gór loiyóre somporko goríbar suzuk no táibo. Ortát híne hayator maze tui añár barir maze ai no faribi, añár barire salam di bair óibi de ai no faribi. Bái fut hoódde, sasa, yián mani loilam. Sasa hoódde, ki obosta? Ítara to añí rakí no faijjum bolla. Hoódde tóile thík asé, arekkán asé ham. Hoódde arekkán ki? Ó Abdul Uzza, tui zodi Muhammador dorbarot iman anibálla zos, añí tore titiyo nombor ekkán casti didde yián ki hoi faros né? Tor córilor maze za hoór suor asé, ín tor bafor dinna hoór no, ín añí loi diyí de. Ekta hoór tui añár barittún loiyóre bair ói no faribi, fottita hoór tottún kúliyóre ulongo bair ówa foribo. Sóiya 12-14 bosór zeggúa fuare ulongo hontú bair gorédde. Keén no mate? Iman anibálla ki ki tiyag goijjé hon sai? En hoilé ar no mato, barit zai fusár gorí aibó niki? Ek lombor or maze ki tiyag goijjé? Zaga sompot kiliyar cec. Ditiyo lombor or maze barit no aibó hoi bari tiyag goijjé. Titiyo lombor or maze córilor maze hoór accíl de, ín foijjonto sasare kúli diya hoódde, sasa, ó bazi, tui añáttun zaga loiyos, añáttun ontoror maze agat no hái. Tui añáttun górttun bair gorí dibo hoi corot diyos, yiánor duara añár monor maze agat no lage. Kintu aziya sasa ónor foriyó aziya baf nai de, ek zura hoór idor cólla dili de, e hoórgin kene córilottun sinai loi felaiyos. Ó sasa, kiyamot foijjonto e hotagán añáttun no búlibo. Ó bazi, hoór maincé loi felaiyé de duniyar maze, zaga sompot beggún bad dilam de na. Waz no goris, bair ónti. Hontú bair gorí diye? Ki anibálla? Iman anibálla naki juddó goríbálla? Juddó age ne iman age? Cóñço gorí hoódde. Iman age. Etolla iman anonor fore Abdul Uzzaye hon levelot zai foóñiccé sinta gorí so. Ehón Abdul Uzza ulongor obostár maze bair ói, mazkane maare biya diye de zaga yián lot far. Maare bole zamai zibaye biya goijje, ibaye corot diye de tora añí biya goijjum. Kintu tuáñr agor zamair uggwá de fua asé Abdul Uzza, íte zeéne zibone añár barir maze no aiyé, corot yián zodi tuñí dódde óile, tóile añí tuáñre biya goríballa redi así. E hotá hoiyé de yá loti ma loi fua loi dahá sakkát nai. Ehón fua ulongor obostár maze oddókot maar barir maze zai foóñiccé. Baf nai. Maye fuare dekónor sáte sáte ulongo obostát hana arambo gorí diye, bukot zaiyóre sibi dóijje. Seremikká bilbilai sar, hono bafe dekér ki na? Dekér de óile góror maze agun zali dibo. Temon obostár maze Abdul Uzza hoódde, ammu, óne añáre sibi dóriyóre handiyóre laf nai. Óne añáre ekkán ham goron, barir maze hono hombol asé né ba ketar hani asé né sa. Kitabor maze lekédde hombol ba keta, endilla hono ekkán jinis ekkán añáre do. Añí ekká sotorgán dhufaiyóre ontoto fokke nobi Muhammador dorbarot zai fariban. Subhanallah. آشکارا خواب دیدم، گریه کردم زار و زار. آشکارا خواب دیدم، گریه کردم زار و زار. آشکارا آمدیدم در طریق انتظار. Imanor power, zetó córilot aibó, honomikká tiyai no faribo bazi. Honomikká tiyai faribo na? Amr ibne Jamuhtun teng howa na cíl? Diyan. Naki tinnán accíl odda? Fua sairó juddót giyói. Zamai bou bóle zona adun uzu sai sai futki futki háñcir. Kiyólla háñcir de hoibar na? Maye hoódde, háliya kiyamotor moidanot ami ekzon cóhidor ma hísabe foricoy dibo. E hotá hoi hoi Amr ibne Jumur bouwe háñcer. Zamaiye hoódde, tuñí ze ma hísabe foricoy diba, añí to cóhidor baf hísabe Allar dorbarot foricoy diyum de né. E hotá hoi zamai loi bou loi dini zon ekzon ekzon sai sai keén gore. Kiyór ma foricoy dibo de, kiyór baf foricoy dibo de wa? Añára to ekzon tablet biyarir baf foricoy dite, thík ki na? Dor gorí matón na. Hé musolman, sinta gorí so, zibone hayator maze beti baf tablet bebsa gorí sola foribo na. Inor daitto loi zaibo, há. Allah, tu tiya foisa homi giyé balla kiyan ho? Bebsa banijjo ekটু ki haiya hoódde? Baba, tuáñr loss haiya hoódde niki? To noóile añára ze malike añárar feçor daitto loiye, e malik loi goddari goríbar no óibo né, añára oboido bebsa gorir mani. Tablet biyarir loi hono tension no goríba, baba. Tablet biyarir loi hono din matbul no goríba. Itarar ze dun bebsa banijjor tiya asé, in zodi sowabor niyot diyo zodi hono din dan goijje de óile, ite sorasori imanottú hárej ói zaibo. Ino zakat diye de óile foijjonto ite imanottú hárej ói zaibo, baba. Endilla tiya foisa in loiyóre jahannami banor tuáñro fet bani wase fori zaitto mari, thík ki na? Dor gorí matón na. Tolla imandar manúc zodi óibolla sai, añárattún Allar loi ek ówa foribo ki no foribo? Amr ibne Jumuh adá gonta fore hoódde, ó futuinnar ma, añár laçi uwá honnot asé so? Bouwe hoódde, óttar maze tuáñttún laçi kiyólla lager? Amr ibne Jumuh hoódde, laçi kiyólla lager de hoibar né. Kiyamotor moidanot cóhidor baf hísabe foricoy diyum, thík asé. Añár fuain bair óiye de, iman asé de yíanolla. Añáttu theng no táileyo, añáttun ki asé hon na? Añár imane añáre barit táito no der. Añáre hoódde Amr ibne Jumuh, tor iman loi barit kiyólla boi táikko, zeikka toratori juddor moidanot zas na. E hotá hoi añáre imane theler, añí barir maze tái faittam no. Añáttun juddot zaiyóre Allar dorbarot imanor obosta loiyóre házir óibolla mone hoór, alhamdulillah. Bouwe cúzuk yián de tót faiyé, emon bábe uskai de, hé, ekkán theng nai, duanor maze ek kili fano lagile na hono din, juddot zodde. Hé? Fua sairgúa giyé duwa, kintu duwa tuáñre hédmot goríbolla, rai dibolla no. Ítarare juddot zaito no dibolla. Hé, asé né saide juddot zodde? Asóle ki re diya? Allahu Akbar. Ó, keén sahabaye keram ókkolor bibiye. Allah, Allah. Sahabaye keram ókkolor bibiye ne sahabaye zamai zene cóhid óiyore nize cóhidor bou hísabe foricoy dit fare. Añí onor bibiyainor bútore emon hodún bibiyain asé de, zine tin dinna jomatot foijjonto zaito no de, thík ki na? Dor gorí maton na. Aziya zodi góror bibiyain thík óile, zamai automatically thík ówa foribo. Fuañitta uçí zodi azan der obostár maze tui zodi nomaz no foro de ói, góror maze faní di na, simpekkún matá lóti theng foijjonto dhali diyum de, tui mone hoile agami hailla Allah chairmanor boardot bisar dogói, nomaz no forile añí tuáñre barit táito no diyum. Añár barir uttor face ze murubbi asé, nomaz fori aiyóre Kuran telawot gore de, añár holiza fari zagói, añáttu mone hoó de añár gualor maze kuinla cami ken no fore. E hotá hoi zodi maiyafuaine zamaire tuli de ói, fojoror maze mosjidor maze zaga faibo na, hon na? عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہاں کی اپنا فطرت میں نہ ناری ہے نہ نوری۔ Iman bara foribo ki no foribo? Ó bazi ól, imanor power yián añárattu doinik barat táa foribo. Amr ibne Jumuh hoó de ki hoiyós de? Ki hoiyós de? Añí duanor maze fana lóti zai no fari niki tóile hono din? Tóile thík asé. En hoi barir dorozattún neli, addin yián tuli malikor dorbarot hoó de, اللهم لا تردني إلى أهلي. Ekbar, duibar, tinbar foriyóre bóle aste gorí lari dóri dóri hori giyói. Juddor moidanot to bazi ól theng hoban accíl hon na? Namaz dua. Kintu imanor power accíl ki no accíl? Imanor power tákile de tolla thengor uzu no sai. Imanor power tákile ó bazi manúic íba adiya oinno mikká bebsa banijjo asé de ikká no sai. Imane zeikká théille ikká labbaik hoibolla toiyar óiye ki no óiye hon na? Adiya añára zubo somaz ól dekíle mon bóri loibolla mone hoó. Dinottú dine emon zubo somaz ól ek hotá ettefakor sóhit. Adiya tará uggwá gul miting gorí gorí adiya mahfil ayojon gorédde. Ektána mace 10 noito 15 wan mahfil gorá foredde zubo somaz ólor komiti gorí gorí. Adiya mahfil goríbolla ze uddog loiye. Malik, e zubo somaz ólor Ei ze ziba komiti goríyore aijja mahfilor bebosta gorer, kiyamot foijjonto lla hono bifod afod zodi aiyé de táke dóriyo, Allah ei zubo somaz inore bifod afottún hefazot goríyo. Aijja zubo somaz miliyore zodi aijja ki gorí faijjí de ói, mahfil gorí, emon ekkán somaz accíl, ekzon arekzon dekíle gúca mari dazari felto. Naki no? Ekzon arekzon dekíle binna lac faito. Aijja zubo somaz mili tokriban 120 zon mille, thík na? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. قطر على قطر إذا اتفقت، نهر على نهر إذا اجتمعت بحر. E zubo somaz, aijja 120 zon miliyore ekkán mahfil ayojon goijjó. Agami háliya ba agami sopta ba agami macot abar 120 zon, 240 zon miliyore abar juddor elan goríyore ere zaibolla toiyar ói fariyum, thík ki na hon na? En gorí gorí zodi añára biyaggún mili zai goi de, faharor moto sokto óiyore kafer mucrikor samne tíyaiyore Allahu Akbar naraye tokbir diyore tarare jahannamot fosai, añí one jonnotor malik bonibar suzuk asé ki nai hon na? Hétolla Allah, ei zubo somazor mille de iyanot añárattún taralla dua gora foribo ki no foribo? Amr ibne Jumuh juddo goitte goitte kafer ókkol beggún jahannamot fosai der. Allahu Akbar, ek thenge, ek thenge owa. Céc bela Amr ibne Jumuh duniyattún cóhid laf goijje, cóhid ói giyói. Sahabaye keram ókkol aiyóre attiyo sózon biyaggún tuwar honno honno juddor maze giyé. Tuwaite tuwaite deké de Amr ibne Jumuh yó cóhid ói giyói. Sahabaye keram ókkole hoódde, juddo zaibar age sob bondi goijjíl de, are to Amr ibne Jumuh no accíl. Amr ibne Jumuh hontú accíl en hoi, gura aniyóre, uñth aniyóre cúndor gorí barir maze loi zai, dofon dibolla bebosta goredde. Barir uttor mikká óiye, uttor mikká bóle ar gura no zai. Doin mikká za, fum mikká za, fosim mikká za. Gurare zodi uttor mikká loi zaito saile ar no za. Ki obosta óiye en hoi, sahabaye keram ól Amr ibne Jumuhr barir maze zai, zettór maze fusár goijje, tuáñr zamai juddot giyé, tuñí hoi faro no de, o, tóile tuáñr zamaire juddor moidanottún gura loiyóre tuáñr barit ainto saidde no aiyér kiyá, keén óiye de ekká hoón na? E hotá hoónor sáñte sáñte Amr ibne Jumuhr bibiye hoódde, añár zamaiye ki goijjé no goijjé na hoi no farim, kintu barittún bair óibar somot malikor dorbarot uggwá dua foijjil, اللهم لا تردني إلى أهلي. E ebarot iyanore Allah emon bábe kobul gorí félaiye de, ليس بينه وبين الله حجاب. Amr ibne Jumuh Allar mazkane hono forda sára Allah dua iyan emon kobul gorí félaiye de, cóhidor marottún barit anibolla Allah suzuk no de, alhamdulillah. Ó iman tákile théng no lai, thík ki na? Dor gorí mató na, taka lagbo na. Añí onottún juddo zaibar somot arek zonor fisone zaiyóre juddo zaibolla mouka uwá no foribo. Imanor pawar zedde dahái dibo, bou fuaindóre hoiyum de aiyó. Hojot zaibar somot zen, umrat zaibar somot zen, endilla arek decot zaibar somot zen, bou fuain biyaggún hali gorí loi zagói. Imanor pawar tákile, hoçé zaibo de, Australia zaibo de na? No matuwa. Malaysia zaibo de, kiyá hoó? Hoçé zaibo de? Juddot zaibo de. Kiyór pawar táka foribo? Allah beggúnore buzibar toufik dan gorouk. Amin hoó. Ehón Abdul Uzza ki foijjé hoiyé de? Forai félaiye. Ketab foijjé de. Ketab fori mare hoódde, "আম্মু, আমার জন্য একটু দোয়া করবেন।" En hoi mattún onumoti loi giyé de har dorbarot? Allar nobir dorbarot. Raite rait Abdul Uzza ari gura fua, 12-14 bosóijja fua, raite rait, raite rait ari. Fojoror nomaz fori sahabaye keram ókkol fojorottún bair ódde obostát, Abdul Uzza sola foijje obostát, Mosjide Nobowir getor maze zaiyóre bóle házir. Sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, aijja en biyane sóore fool uggwá hontú aiccé hoó zane?" Allar nobi dekónor sáte sáte Abdul Uzza Allar nobire bóle bukot zai dóri hoódde, "Ya Rosulallah, onor samne aibolla, kolma foribolla, nizor zibon keliyar bábe tiyag gorí, zaga sompot biyaggún kurbani di, sasar hotá no fúni, raite rait ariyóre fa foijjonto fuli giyói. Ya Rosulallah, hono dolil no laibo, hono dóranor document no laibo. Toratori ki añáre kolma fori musolman banai do." Subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allar nobi Abdul Uzzare bóle kalma forai musolman banai, আজ থেকে তোমার নাম হলো আব্দুল্লাহ। তোমার নাম আর থাকবে না আব্দুল উজ্জা। নাম কি? আব্দুল্লাহ। Abdul Uzza hoóde murtir banda. Abdullah hoóde, cóñço gorí hoóde, Allar banda. Abdul Uzza nam yián bad di Abdullah zettór maze nam diye, Allar nobi ashabe suffar sahabaye keram ókkol beggúnore dhaki hoóde, sahabaye keram, aijja lóti ibá yó tuáñrar uggwá bondú mone goró. E Abdullare tuáñrar fúañti rakó, tuáñra ibáre Kuran cíkka do, nomaz cíkka do, hádis cíkka do. E hotá hoi ashabe suffa zin gorib gorib sahabaye keram ókkol mosjidor hañsar maze zikir azkar goittó, tobligi jamaat nan, itarar fúañre Abdullare gosai diye. Abdullah tarar fúañre táker, hána fina hár, zikir azkar gorer, Kuran telawot gorer. En en goitte goitte Abdullar Kuran telawot gora oinno oinno sahabaye keram ókkolor tora awaz boro ói giyói, nomaz fore de, ratiya uçí tahajjud fore de, oinno oinno sahabaye keram ókkolor hánar maze zai zai ere fore. Allar nobir hañse ekzon sahabi ai hoódde, "Ya Rosulallah, goto macor maze Abdullah hoiyóre ekzon sahabi añárare gosai diyon duwa. Sahabi ibá Kuran foralla hoi añára gúm zai no farir, ratiya tahajjud foralla hoiyóre añára neçi táin no farir, añára mana goríle gura gura gorí foribálla, gura gura gorí no fore, aró awaz boro di diyóre fore. E tañí ekkán, e tañí ziyán gorér yián ekká one mana gorí diyóre tañre ekká cóñço awaz di foribálla hoiyón na." Allar nobi hoódde, "Ó sahabaye keram ókkol, Abdullar imanor pawar yián tuáñra no zaniba. Yián añí Muhammode zani de, tuáñra Abdullare mana no goríyo. Zendilla goittó sa, zendilla foittó sa, tuáñra ibáre sádin diyo." Subhanallah. Eibabe tákite, tákite, tákite Allar nobir uggwá céc juddó accíl, juddó ibár nam ki nam hoón sai? Nam otoba Tobukor juddó, juddó zaibolla niyot goródde, juddór nam zana no foribó na? Ibár nam ki nam hoó? Arekká cóñço gorí hoó na. Ki nam? Tobukor juddó. Allar nobi Tobukor juddó zettór maze aiccé, hon somot hoibar one? E Arkanor musolman ókkol, ze somot maze manúic ókkol ekké tola goríyore, dán tán roiyóre, fagibar toiya, tiañ foicá beggún kétir maze hóros gorí felaiyé. E daibo, aziya daibo, háliya daibo, aziya dai, háliya dai, manúic no badde, lebar no badde, yiánolla no badde. Endilla daibolla agroho de somot yiánot zodi óur maze sóol dóre hoile to daibo na. Na mato? Kiyá tiañ beggún hoçé kuçar maze ó. Endilla obostár maze cilla daite hoile zaibo ki no zaibo hoón na? No zaibo? Óur sóol gusai bola badde cilla daibo na baba. Añára mujahed manúic ókkol, mashallah. Allar nobi Tobukor juddót sahabaye keram ókkol beggúnore dhak diye, "Sahabaye keram ókkol, সবাই এদিকে আসো।" Samne bowa gorai, Allar nobi hoódde juddó zowa forer. En hono juddó nai ze juddór nam Allar nobi aám bafe dóijje. Bodoror juddó nam no dóre, Uhudor juddó nam no dóre, uttor mikká zowa forer, doin mikká, doin mikká zowa forer, foccím mikká. En en gorí gorí Allar nobi juddót giyé de. Kintu Tobukor juddó diba asé, open sahabaye keram ókkol hoódde, "সাহাবায়ে কেরাম, সবাই একসাথে যুদ্ধে যাব। তোমরা কি রেডি আছো?" En hoi zettór dhak diye sahabaye keram ókkol সবাই át tuli Allar nobire hoódde, "ইয়া রাসূলুল্লাহ, আমরা রেডি আছি।" Alhamdulillah. Hon somot? Ze somot maze sahabaye keram ókkol kézuror baganor maze lokkó lokkó tiañ hóros gorí, aziya ba háliya kézur siribo, mal import goribo, bidecot foóñsaibo, biyari ókkol ai kinibo, lokkó lokkó tiañ loi loiyóre, fokoror maze boribo, maiya biya dibo, arekkán goribo, bebsa banijjo goribo. Endilla obostár maze Allar nobi kiyór dhak diye de hoón sai? Tobukor juddór dhak diye de. Musolman ókkol héyal gorí só, sahabaye keram ókkolottu iman accíl de tolla. Juddór nam fúinne somot yiánot bebsa no sai, bou fuain no sai, attiyo sozon no sai, zoikka oikka eddúror maze duñr diye ki no de hoón na? تو شاهد شمن تھا، آج کیوں دام قسمت میں؟ تو شاهد شمن تھا، آج کیوں دام قسمت میں؟ تیرے بازو ہوا پر تھا، قفس میں کر دیا کس نے؟ Bazi ókkol, añára óilam de bulbulir moto, Allah emon cúndor gorí, emon pawar diyóre banaiyé de, sob somoi matár uore uribolla. Aziya bulbulire zodi fizarar bútore dhukai zodi endilla dud diyóre zodi sonar dator maze bak diyóre, dud diyóre zodi hábar dóriyo, Bulbulittún gom laibo né hon na? No laibo. Bulbulir gom laga hoçé? Bagane bagane, baire baire duri belle, íba óilde bulbulir power. Añí onor power loi, imanor power loiyóre, imanor action loiyóre, zaga zaga duri zodi Allar dorbarot hollawa diyóre zodi Allar dorbarot házir ói faijjí de óile, mone goijjum de duniya ahérat dini jahan añí onolla cánti, alhamdulillah. Etolla nobiye forman, Allaye hoódde, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Allah ki hoiye saiyo, Kuranor ayottún onora buzit fariban. "إن الله اشترى", Allah hoódde añí kini loi félaiyi mumin ókkolor jan edde mal. Ham, beiman naki mumin? Namaz dua. Mumin ókkolor jan edde mal kinné de Allaye ki diyóre? Jonnot diyóre. E mumin ówa foribo, imandar ówa foribo, iman no de óile jihador hotá funi bezzun gom laibo. Goto haliya huzure boyan goijjé de judo bazi. Ken boyan de hon na? Ende hoi bezzum de, emne funi bezzum de. Kas no óibo. Thík kina? Dor gori maton na. Añí ottún hasíbolla mare mota tiya foribo. Tiyaibolla imanor action ta foribo. Thík na? Imanor power baribolla Allah beggúnore kobul gori louk. Amin hoó. Abdul Uzza, ere ashabe suffar maze asé, Allar nobi kiyór dak diye? Bari zaiyóre fusár gori aibo bolla. Kiyór dak diye de? Sahabaye keram ókkole hoódde aziya diyan orar. Ek nombor maze juddó za foribo, ditiyo nombor maze sanda diya foribo. Sahabaye keram ókkole hoódde sanda dibolla hone ki asóne? Beggúne hoódde, "Ya Rasulullah, kiti holar maze beggún cec ói giyói. Tobe juddór maze añára nizor jan edde mal dibolla prostut, alhamdulillah." Kiyá? Allaye mumin ókkolor jan edde malore ki loi kini loiye? Jonnot dibolla toiyar asó na? Boro gori hoó na. "قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض." Emon ekkán jonnotolla redi ó, ze jonnotor sát tobka asman edde soman ekkán jonnot, sát tobka asman edde zominore zebabe Allah tak gori raikké, inore bicai dile zeto boro óibo, Allah soman ekzon jonnotire eto boro jonnotor malik banai dibo, alhamdulillah. Endilla jonnotot zaibolla añí onottún nizor jan edde mal Allar rastar maze dibolla toiyar ówa foribo ki no foribo? Foribo na? Jonnotot zaibolla jan edde mal di faijjum. Kintu ekটু aiyóre somot nomaz fori faijjum na? Nomaz fori. Accá, biri háite hotún lage hon se? Uggwá biri tainte hotún lage hon se? Homot 5 minit nola, bondú bandób loi hotá hoiyóre uggwá biri tainte hom lage. Fojor nomaz foitte hom laibo. Imam sáb huzurore añí hoi diyum, huzur ekka baiththá baiththá foraiyón, to ekka manúic aibolla bebosta gori don. Uggwá biri tane de tun foijjonto nomazor somot ówa. Añára Allar rastat dibolla toiyar nai. Añára jan didde. Añára jan didde. Aha. Hái re musolman. Allar nobir samne sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rasulallah, sanda dibolla toiyar así." Hoódde, "Tumi ki diba bolo?" "Ya Rasulallah, barir ordek sompot ajke sandar zonno ami diye disi." En Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ordek sompot hoçé diye, sanda diye, juddollai. Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ya Rasulallah, 30,000 sahabaye keram ókkolor zatayotor za hóros lage beggún añí diyum, etuwa gurar bebosta gori diyum." Arekzon sahabi hoódde, "Ya Rasulallah, 5,000 dirham diyum." Arekzone hoódde, "Añí 2,000 dirham diyum." Arekzone hoódde, "Añí tin gura diyum." Arekzone hoódde, "Añí 10 tir diyum." En goitte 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 Allar nobi hoódde, "Tóile thík asé, ze zin zin diba, in beggún bari saiyóre moidanor maze ani ekka házir goró, sehenor maze ani házir goró." Sahabaye keram ókkol beggún zai, zin zin ana fore, in beggún ani ei Mosjide Nobobir sehen ekkebare thal banai félaiye. Subhanallah, hoó na. Ken somot fokotot tiya asé na? Fokotot tiya, kintu ki asé? Ki asé hoó na? Imanor power o bazi óile alada power. Iman power de bad baki kiccu no tolbo. Allah kobul gorouk, amin. Ha. Allar nobi bole bilbila. Allar nobi hoódde, "Amar Abu Bokkor kúdaye?" En hoile sahabaye keram ókkol bilbilai sa. No deké. Hozrot Umar bole futki futki asé. Hoódde, "Ajke ham gori di." Ki ham gori di de? Hoódde, "Aziya," hoódde, "Abu Bokkorore ki gori di? Farai. Abu Bokkor aziya dan gori no faribo, añára zon dan gori faribo na? Honodin farai no fari," hoódde, "Abu Bokkorore." In kiyór maze hasod goredde hon sai? Dan gorar maze ki gorer de? Añára ga, óde ítalla honodin sókke gelan no fari diya. Uçó, uçó, kiyé uçó? Añár fúañti boicé aziya. Itte añáttu 3 dinor 600 tiañ, 500 tiañ, 800 tiañ gorí 2000 tiañ añára barir maze mas loi dibálla diyé de. Górot zai no fari tiañ aiya. Keén gorí félaiye de? Itattú hosto lage de, bondure daki, óde kiyé? Tui beci zanos buli hoór uçó. Aziya ekká ítalla aile, 2-3 din foijjonto hol hái de ki de, aziya ekká tui añáre itar samne bera ekká zire dehá zai. Hásot goródde hoçé, zitibálla saádde hoçé. Enkán no mate? Musolman, sinta gorí soón niya. Ehón Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu bóle, hotón fore aste, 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 hani bárar maze ki no ki hodún loi Allar nobir samne ani tebilor maze di diye. Allar nobi hoódde, Abu Bokor, in ki? Hoódde, ya Rosulallah, ki asé nai hoi no fari, za faiyí beggún loi ainní. Subhanallah. Allar nobi juddót zaibar age maçor maze boyan gorí der, ó sahabaye keram ól, aziya zedún sahabaye keram ókkole dan goijjó, er bútore amar Abu Bokoror moto keu dan gorer nai. Hozorot Umor hoódde, matá thík asé na? No mato. Hara hoódde, matá thík asé na, huzur? Hozorot Umoror hotár uore Allah bicco Kuranor ayat nazil goijjé. Subhanallah, ede kore hoiban diri ke ho? Hobo Kuranor ayat? Añárar hotá onuzayi, alhamdulillah, Kuranor ayat asé din foijjonto añárar hotá one hon sai. Añárar hotá to Kuranor birudde. Thík kina? Dor gori mato na. Añára ken musolman dehón na? Hozorot Umor hoódde, ya Rosulallah, Abu Bokor ken aziya beggúnottu uttom óiye de yián añáre zana foribo. Abu Bokore fara toile ainné de, añí oddek sombot ainní. Allar nobi hoódde, Umor, tore fúinto só niki? Hoódde, ya Rosulallah, fúinto sai. Sahabaye keram ókkol beggúnore hoódde, sahabaye keram ókkol sobai dara, beggúne tiyai giyé. Sahabaye keram ókkole hoódde, hone ki ki ainné ar ki ki aijjó, barir maze beggún hoi hoi aiyó. Ekzon sahabi hoódde, ya Rosulallah, ami fañsthá gura niye aiccí, ar 10thá barir zonno raki aiccí. 15 gura accíl, 10 barit, ar fañsthá hoçé juddór moidanot loi ainné de. Arekzone hoódde, ya Rosulallah, 50,000 derham accíl, ontu 40,000 ainní, ar ho házar raikkí? Arekzone hoódde, ya Rosulallah, tolwar accíl añáttun 50cán, 50cán beggún loi ainní, kintu añáttun tiañ foicá accíl, ín beggún hoçé eri aiccí. En en gori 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 ekzon ekzon Allar nobir hozorot maze hoi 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 aiyér. Allar nobi Hozorot Umor hoódde, tuñí ki ainná ekká hoó sai? Hoódde, ya Rosulallah, añí oddek sombot loi ainní, arek dor sombot hoçé aijjí? Ekká no mate. Hozorot Usman hoódde, ya Rosulallah, 30,000 sahabaye keram ókkolor zatayator hóros añí dibálla bebosta goijjí. Bad baki aró onek sombot, alhamdulillah, añáttu barit asé, ín aijjí. Allar nobi hoódde, Abu Bokor, tuñí ekká tíyo, tuñí ki ainno ar ki raki aiccó, yián ekká sahabaye keram ókkole fúne fán ekká hoó na. Abu Bokor Siddik hoódde, ya Rosulallah, añí barir maze za faiyí beggún loi aiccí, kintu añár barir maze Allah de Allar Rosulore eri aiccí. Subhanallah. دنیا کی صداقت میں تیرے نام رہے گا، دنیا کی صداقت میں تیرے نام رہے گا، ابو بکر تیرے نام سے اسلام رہے گا۔ Hare eri aiccé de? Allah de Allar Rosul eri aiccé de. Wazil kendan bidi rahon. Sahabaye keram ókkol beggún loi Allar nobi juddó rowana diye. Zaite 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 oddek giyé. Aste gori ekzon sahabir nam dóijjilam de, ki nam hoiccé hoilam de, hon sai. Boro gori hon. Juddó zadde oddek fotór maze Abdullah aiyóre Allar nobire aza mari dóri félai. Allar nobi hoódde, tuñí hon? Abdullah hoódde, ya Rosulallah, añí Abdullah ri, añár nam Abdul Uzza accíl de, Abdullah ibari. Allar nobi hoódde, tuñí ere ki? Tuáñre sahabe sufar maze aijjilam de. Abdullah hoódde, ya Rosulallah, juddór elan goródde somoi yiánot añár imane añáre Mosjide Nobir maze táito de, oddek hotá nittiya goráiyi. Allar nobi hoódde, tuñí oddek hotá ikká diye deikkó, Mosjide Nobir maze añár samne aiyóre ekká dahá no do. Abdullah somoi yiánot Allar nobire zar zar háni háni hoódde, ya Rosulallah, ze somot one sáñda goittó laiggó, Sáhabaye keram ókkol beggúne 1000, 2000, 5000, 10,000 gura enen gori gori diya. Ar kualor maze gila ful fuththil de. Ya Rosulallah, añár baf duniyattún gilgói de cómoi anot añáre ze sompotti dil, Allar kosom gori hoidde, onore házir nazir gori hoidde, aijja e sompot zodi añáttu tákito, beggúnor samne zai hoitam de, ya Rosulallah, añár zabotiyo za sompot asé, beggún juddolla lekí lo, subhanallah. Kual fari giyói, sasaye góttun añáre théni bair gori diye de, gaar maze zura hór foijjonto no rakí, ya Rosulallah. Añí Abdullah duwa thiañ zodi onor samne di no faille, añí Abdullah kengori onore sanda de dabasta dahá goijjum hon na. Etolla sade yar maze dahá no gori, oddek fotor maze añí tiyai dekí de, juddot zaibolla mone hoór, sanda dibolla mone hoór, kintu sanda dibar moto toufik nai, juddot zaibolla to ki asé hon na? Juddot zaibolla ki asé? Allar nobi Abdullare dóri bóle Allar nobi hana arambo gori diye. Abdullah ó haner, Allar nobi hoó de, Abdullah, tuñí tension no goríyo. Añí nobi Muhammode tuáñr befare dikela dir. Tuñí zodi juddot no zai, zodi Allar zominot hono ekkán zagar maze zodi ocúk ói zai, moijjé de óile, añí nobi Muhammod sáhabaye keram ókkol beggúnor zanai zaidde, kiyamotor moidanot añí tuáñr Abdullare cóhidor tobkar maze, hátaror maze tiya gorai, Allar dorbarot añí házir goraiyum, subhanallah. Duniyattún cóhid ói mara no foribo, cóhidor niyot goró. Obadi ol, imanor pawar ano, juddot zaibolla Allah bebosta gori dibo, cúzuk no óiye de óile, barir bútore mara gile Allah cóhidor bebosta gori dibo. Thík kina? Dór gori matón na. Kintu niyot táa foribo ki no foribo? Táa foribo. Allar nobi Abdullare só sáhabaye keram ókkol beggúnore loiyóre Tobukor juddor maze ziyan zaga bacci loil, zaga iyanot zaiyóre foóñsoi. Allar nobire ekzon sáhabi aiyóre hoó de, ya Rosulallah, Abdullattún beci zor. Allar nobi sáhabaye keram ókkole hoó de, ó sáhabaye keram ókkol, tuáñra Abdullare hédmot goró 24 gonta. Abdullare zeéne tuáñra hédmot gorónottún mahárum no óiyo. Sáhabaye keram ókkol Hozrote Abdullar ki gorér? Hédmot gorér, hédmot goitte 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 tarfor din Allar nobire zai hoó de, ya Rosulallah, Abdullar zor no home, aró bari giyé kene bo? Allar nobi hoó de, ó sáhabaye keram ókkol, tuáñra añár Abdullare saiyó, gofloti goriba, añár Abdullare tuáñra hédmot no goriba saiyó. Abdullar hédmot goró, za za lage beggún tuáñra bebosta gori do. Añí nobi Muhammod Allar dorbaror maze Abdulla dua gorir, alhamdulillah. En en goitte goitte titiyo din zettót óiye, Abdullah bóle jihador moidanot no zaite ze obostát accíl, e obostár maze duniyattún mara giyé. Ki óiye hoón na? Juddot giyé no hono? Allar nobire aiyóre hoó de, ya Rosulallah, Abdullare ek din, dui din, tin din hédmot goitte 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 añárare bidai loi aziya duniya sári ahérator zattara cúru gori diye. Allar nobi hoó de, sáhabaye keram ókkol, añár Abdullar lai tuáñra kofonor bebosta goró, koboror bebosta goró. Tuáñra hono kiyó no dóriyo. Añí nobi Muhammod nize koboror maze lami Abdullare añí dofon goribar lai redi así, alhamdulillah. Sáhabaye keram ókkol beggúne kofon forai, cúndor goriyóre janaza fori dofon dette obostát Allar nobi nize koboror maze lami Abdullare zettót maze koborot neçai diye, uon mikká saiyóre Malikore hoó de, Malik, aziya ze Abdullare koboror maze dilam, e Abdullar loiyóre zominor maze añí Muhammod razi ói giyói. Ó Allah, onor hañse ekkán añár abdar táibo de, añár dorhas táibo de, e Abdullah loi tuñí ekká razi ói zogói, alhamdulillah. Zominot añí razi ói giyói, one ekká ki ói zogói? Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu kinare zai hoó de, añár nam to Abdullah. Aziya hoó de añára e tobka, e morzoda, e dam, añára héna hayator maze ki gori no fari, hásil gori no fari. Ó Allah, nobi Muhammod Abdullah Allah hó hoi ekebare foul ói giyói. Alhamdulillah. Duniyattún imanor pawar loi bari gór beggún sári di, céc bela koboror maze foóñsi de, kiyór faisala loi hoón na? Jonnotor faisala loi. Endilla jonnotot zaibolla añí one toiyar así né hoón na? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا للأمر المطاع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. Arkanor zominot sádinor cúkeran aiyóre fán fán lage. Subhanallah. Arkanor zomine, Arkanor musolman ókkolor rokto sar, rokto sar. Ó báiyain, rokto dibálla, iman sára rokto dile rokto inor has nai. Imanor maze pawar barai, juddot zaibálla prostuti loi, prostuti mani hátiyar zuro, toloyar zuro en noi. Juddot zaibálla toiyar óiba de, age mosjidor mehrab dóro, age tobligor rasta dóro, ulamaye keram ókkolor suhbot dóro, automatically Allah juddor faisala gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allah hoó de, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah hoó de, Allar oli ókkol, tuáñrattú tension gora foitto no, perecani ówa foitto no.